איז ויחי איז שטייט דארט ויגוע יוסף, אבער דער דער פרשת דער אויפטו פון פרשת שמות לגבי לגבי אלע פרשיות פון שמות איז דער שעבוד, דער צרת השעבוד דאס רעדט זיך אין פרשת שמות, וארא איז שוין געווען התחלת הגאולה, איז שוין געווען די מכות האט זיך שוין אנגעהויבן, שוין געווען שוין א שוואכקייט אין דעם שעבוד, אבער דער שעבוד, דער קושי השעבוד פון גלות איז געווען פרשת שמות. דער רבי רעדט דא וואס איז דער תוכן פון דער שעבוד פון גלות, סיי בפשטות גלות מצרים און אויכעט מצרים איז דאס איז דער בנין אב פאר אלע גליות, וואס איז דער וואס איז דער אין וואס באשטייט דער עיקר השעבוד פון א איד אין גלות, דאס רעדט ער אין דער שיחה, נעמט ארויס פון מצרים, זאגט אזוי אויפן פסוק וימררו את חייהם בעבודה קשה, דער פסוק גיט ארויס דעם וואס איז געווען דער פארשקלאפונג, וואס איז געווען דער תוכן השעבוד פון דער גלות, וימררו את חייהם בעבודה קשה, מען האט זיי ביטער געמאכט דעם לעבן מיט שווערע ארבעט, בחומר ובלבנים, מיט מאכן, מאכן מיט קלעי, מיט צו מאכן, נעמען דעם תבן און מאכן פון דעם קלעי, מאכן פון דעם הארט, הארט, הארט קלעי, און מאכן לבנים, מאכן בריקס, ובכל עבודה בשדה, און ארבעטן אלע סארטן ארבעט אין פעלד, את כל עבודתם אשר עבדו בהם בפרך, און די אלע פארשידענע סארט ארבעטן וואס האט געמאכט אידן ארבעטן בכלל. זאגט די גמרא בתחילה בחומר ובלבנים, פריער האט מען, די ערשטע זאך האט מען דער שעבוד איז געווען בחומר ובלבנים, די ערשטע ארבעט וואס מ'האט געגעבן אידן איז געווען מען זאל מאכן בריק, מען זאל מאכן בריקס, מאכן קלעי און מאכן בריקס, ולבסוף ערשט שפעטער האט מען געגעבן נאך ארבעט מען זאל אויכעט ארבעטן בשדה, וכל עבודה בשדה. ולבסוף און שפעטער האט צוגעגעבן נאך דעם וואס איז געווען אויכעט עבודה בשדה האט צוגעגעבן נאך ארבעט, סתם אזוי ארבעט, פארשידענע צרכים, את כל עבודתם. וואס וואס איז דער פון וואנעט ווייסט די גמרא אז פריער איז געווען בחומר ובלבנים און ערשט דערנאך איז געווען עבודה בשדה, די מפרשים ערקלערן דער פשט פון דער גמרא, פון וואנעט וואס איז דער יסוד פון די גמרא, היות מען קען פרעגן פארוואס דער פסוק טיילט אויס באזונדער די ארבעט בחומר ובלבנים, וואס דארף מען בכלל זאגן די פארשידענע פרטיות'דיגע סארט ארבעטן וואס איז געווען בחומר ובלבנים, בעת דאס ווערט נכלל אין כל עבודתם, מען זאגט דאך פריער וימררו את חייהם בעבודה קשה את כל עבודתם, מען האט געטון פארשידענע ארבעט, אלע סארטן ארבעט. וואס פאר ארבעט עס זאל זיין האט מען געטאן, וואס דארף מען בכלל אויסטיילן פארשידענע זאכן אין דער ארבעט אז מען זאגט שוין קלאר אז מען בעת דאס ווערט נכלל אין כל עבודתם וואס שטייט ווייטער. דאס באווארנט די גמרא אז דער שעבוד בחומר ובלבנים איז געווען בתחילה, אז דער ערשטער איז דער אנהייב פון דער גאנצער עבודה בשדה וואס איז געקומען לבסוף, דאס איז וואס איז געווען דער אנהייב, דער אנהייב וואס האט זיך אנגעהויבן וואס האט אריינגעבראכט אידן דער ארבעט איז געווען מען האט זיי געצוואונגען, מען האט זיי פריער געווען בפה רך און מען האט זיי אריינגעבראכט בויען פריער טון מיט מיט אבנים מיט טון מיט לבנים. און ערשט דערנאך האבן זיי אויכעט אריינגעבראכט און ארבעטן אויכעט בשדה, און דאס איז געקומען לבסוף. און דערפאר ווערט עס דערמאנט פריער און באזונדער, דערפאר דערמאנט עס דער פסוק פריער, פארוואס? ווייל דאס איז געווען דער ערשטער זאך, און אויכעט באזונדער, פארוואס קען מען עס נישט כולל זיין? ווייל דער פסוק וויל אונז אויסלערנען אז בחומר ובלבנים איז געווען פריער, אויב ס'וואלט נאר געשטאנען וימררו את חייהם בעבודה קשה וכל עבודה, אז מ'האט געמאכט צווינגען מיט שווערע ארבעט און אלע סארטן ארבעט, וואלט מען נישט געוואוסט מיט וואס האט מען אנגעהויבן. בכדי אז דער פסוק זאל אונז מודיע זיין מיט וואס מ'האט אנגעהויבן ארבעטן, דארף מען אויסטייטשן בחומר ובלבנים, מען האט געארבעט מיט מיט קלעי מיט מיט בריקס און מאכן בניינים און אויכעט עבודה בשדה, און דערנאך את כל עבודתם. איז דער רבי פרעגט גלייך וואס איז די נפקא מינה צו וויסן מיט וואס מיט די מצרים האבן אנגעהויבן, למאי נפקא מינה? מען וויל דאך ארויסברענגען אז ס'איז געווען א ביטערע לעבן, ביטערע לעבן האט מען געגעבן שווערע ארבעט, למאי נפקא מינה ווי האט זיך אנגעהויבן דער ארבעט? האט אנגעהויבן מיט, וויל ארויסברענגען ווי דער ווי א באלעבאס האט געמאכט אימיצן ממש א שווערע ארבעט זייער, זאגט מען האט אנגעהויבן האט ער אנגעהויבן מיט געבן אים איין ארבעט, און דערנאך האט מען צוגעלייגט נאך ארבעט, למאי נפקא מינה? מען וויל דאך זאגן אז ס'איז געווען א שווערע ארבעט, האט מען געמאכט ארבעטן שווער, למאי נפקא מינה מיט וואס האט מען אנגעהויבן? וואס איז דאס נוגע? זאגט די תורה אזוי איז טאקע געווען, אבער נישט דערפאר, דאס וואס די מעשה איז געווען אזוי איז נישט מצדיק אז אזוי דארף שטיין אין תורה אויכעט דעם ענין, אז דער פסוק נישט וויל דאס נישט ארויסברענגען, זאגט די תורה ועניניה איז דאך אלעס בתכלית הדיוק, ס'איז בתכלית הדיוק. זאגט נאך זאכן, מען זאגט אז ס'איז געווען פריער, וויבאלד אין תורה איז אלץ בדיוק, איז דערפון פארשטאנדיג אז דאס וואס די ארבעט בחומר ובלבנים איז געווען בתחילה און לבסוף כל עבודתם מיינט עס ניט בלויז פריער אין מובן פון זמן נאר אויכעט תחילה אין תוכן. אבער ער זאגט אן אנדערע זאך, וויבאלד אז תורה איז בתכלית הדיוק, איז דאס די מצרים'ס כוונה בפשטות אז זיי האבן אנגעהויבן מיט חומר ובלבנים איז קען זיין זיי האבן געהאט זייערע כוונות, אבער דאס וואס תורה דערציילט אונז אז די ערשטע זאך איז געווען בחומר ובלבנים, אויב דאס איז געווען פריער, איז אין תורה שטייט אז דאס איז פריער, און פריער מיינט נישט נאר פריער אין זמן, פריער מיינט אז דאס איז מער נוגע, דאס איז מער עיקר, דאס איז מער יסוד. זאגט מיינט עס ניט נאר פריער אין מובן פון זמן, נאר אויך תחילה אין תוכן, אין וואגיגקייט און הארבקייט פון שעבוד. אין דעם איז, דאס הייסט אז אין חומר ולבנים איז באשטאנען דער עיקר און דער כלל פון דער שעבוד. דער עיקר השעבוד, דער תוכן פון דער גאנצער שעבוד איז געווען, דאס הייסט, דער יסוד פון דער שעבוד. תחילה מיינט נישט דער אנהייב, אויכעט דער יסוד פון דער ארבעט. דער יסוד פנימי פון דער ארבעט איז געווען, מען זאל מאכן חומר ולבנים, דאס הייסט מאכן לבנים אויף מאכן בנינים. דאס איז אין דעם איז באשטאנען דער עיקר השעבוד. און דערפון זענען דערנאך ארויסגעקומען, בדוגמת פרטים פון א כלל, די כל מיני שעבוד פון כל עבודתם. דאס איז די תורה טיילט אויס אין וואס וואס איז באשטאנען דער ארבעט בחומר ובלבנים. און דאס איז דער עיקר, דער עיקר עיקר יסוד הענין. און דא, דער ענין פון חומר ובלבנים פירט זיך אדורך אויכעט דורך מאכן כל עבודתם בשדה. דער רבי גיבט דאך א גאנצע אריכות דא, פון וואנעט איז די ראיה, אויכעט דאס איז מצד דעם וואס תורה דערציילט דאס, איז דאס א ראיה אז עס איז נישט נאר פריער אין זמן, נאר עס איז אויכעט פריער אין תוכן, דאס איז געווען דער יסוד און דער שורש פון דער גאנצער שעבוד. איצטער רעדט ער עפעס א שטיקל עטליכע עטליכע א שטיקל אריכות, אז דאס איז אויך באשטאנען אין פשוט אין זמן, אין כמות און איכות, אין דעם איז באשטאנען דער מעין ארבעט. אפילו לאחרי דעם שלב וואס איז געווען דער לבסוף, וואס איז געווען כל עבודה בשדה, אז מען האט געארבעט אין פעלד און עס איז געווען פארשידענע סארטן ארבעטן, כל עבודתם אשר עבדו בהם בפרך, איז אויכעט יעמאלס נישט נאר וואס איז געווען אז אין אנהייב האט עס זיך אנגעהויבן בחומר ובלבנים, און שפעטער איז געווען אנדערע זאכן, נאר דער גאנצער משך זמן איז דער מעין ארבעט אלעמאל געבליבן חומר ובלבנים. דאס רעדט ער דאס רעדט ער און במילא איז א ראיה אז דאס וואס דער פסוק דערציילט אז עס איז געווען בחומר ובלבנים איז נישט נאר ווייל דאס איז דער יסוד פון דער ארבעט, נאר דאס איז אויכעט געווען דער עיקר, דער עיקר פון דער שעבוד, והא ראיה אויכעט שפעטער, דער מעין ארבעט וואס די מצרים האבן געמאכט אידן ארבעטן שווער איז געווען אלץ בחומר ובלבנים, און די אנדערע זאכן זענען פשוט אויכעט אין זמן געווען טפל'דיגע זאכן, ס'איז נישט געווען דער עיקר השעבוד. דאס ברענגט א ראיה, דערפאר זעט מען וויבאלד עס וויבאלד אז דער עיקר השעבוד איז געווען וואס איז וואס וואס האבן די מצריים געוואלט און וואס וואס איז באשטאנען דער מעין פאוקעס זייערע אז אידן זאלן זיין אינגאנצן זאלן זיין משועבד צו מאכן חומר ולבנים, דאס איז געווען דער עיקר. פון וואנעט איז די ראיה דאס איז נישט נאר געווען דער אנהייב, ס'איז געווען דער עיקר און דער גאנצער תוכן פון דער ארבעט, דערפאר איז אויכעט זעט מען אז אויך לבסוף ווען די אידן האבן שוין געארבעט ביי כל עבודתם, מ'האט שוין געטאן פארשידענע זאכן, אבער זייער עיקר עבודה איז נאך אלס באשטאנען אין אויסארבעטן לבנים. דער עיקר ארבעט, דער עיקר משך כמות און איכות פון דער ארבעט וואס אידן האבן געארבעט איז געווען אלס בחומר אויסארבעטן לבנים. וואס איז די ראיה אויף דעם? דאס איז מוכח פון דעם וואס עס ווערט דערציילט ווייטער, בשעת פרעה האט געוואלט דורכפירן דעם תכפת עבודה על האנשים, לאחר וואס משה רבינו האט איז געגאנגען צו משה און אהרן זענען געגאנגען צו פרעה און געזאגט שלח את עמי ויעבדוני, האט ער געזאגט נרפים אתם נרפים, האט ער ממילא האט ער געגעבן מען זאל מאכן מען זאל ארבעטן אפילו שווערער, מען זאל ארבעטן נאך שווערער. אין וואס איז באשטאנען דער תכפת עבודה על האנשים? זאגט ער נאך אין הגהה, זאגט ער נאך אין ברעקעטס האט ער עס געטון ניט דורך אן אנדערע סארט ארבעט, נישט געגעבן עפעס מער ארבעט אין פעלד צו אן אנדערע זאך, נאר דווקא דורך דעם ארבעטן פון מאכן לבנים. אין וואס איז באשטאנען דער תכפת העבודה? דער שוועריקייט איז געווען אז מען זאל מאכן לבנים, מען זאל מאכן לבנים. איז דאס הייסט אז דער גאנצער זאך, דער גאנצער שעבוד זיינער, זיין גאנצע צייט איז דער גאנצער פאקוס פון פרעה געווען אידן זאלן טון מיט לבנים, מיט בריקס און מאכן בנינים. דאס איז געווען זיין גאנצע, זיין גאנצער פאקוס. די אנדערע זאכן זענען געווען בדרך טפל. ס'איז נישט נאר, ס'איז נישט וואס מצ, דער רבי וויל ארויסברענגען, פרעה האט נישט נאר געזוכט מאכן אידן ארבעטן שווער, ער האט געזוכט מען זאל ארבעטן שווער דווקא אין מאכן בריקס און מאכן בנינים, דאס איז געווען דער עיקר זאך, דאס איז געווען דער עיקר יסוד זיינער. און אפילו שפעטער, עס איז נישט געווען דער אנהייב צו אריינברענגען אין דער ארבעט, נאר דאס איז געווען דער עיקר זאך אויכעט. ברענגט די ברעקעט, דאס איז דאך שוין געווען ביים סוף פון זמן גלות מצרים, וויל איך ברענגען א ראיה, דער תכפת העבודה איז דאך געווען לאחר, צום סוף, וואס בשעת מ'האט שוין געארבעט אין אנדערע סארטן זאכן, אויסער חומר ולבנים. נאכדעם ווי משה ואהרן זענען בשליחותו של הקדוש ברוך הוא געקומען צו פרעה און אים געזאגט שלח את עמי, ס'איז געווען נאכדעם וואס ותעל זעקתם אל ה', לאחרי קושי השעבוד, יעמאלט האט משה איז משה רבינו געגאנגען צו צו פרעה און יעמאלט האט ער מכביד געווען, און וואס איז באשטאנען די הכבדה, די הכבדה איז געווען אין חומר ולבנים, איז דאך א ראיה אז דער גאנצער תכלית און עיקר וואס די וואס פרעה האט געטראכט א גאנצע צייט איז געווען חומר ולבנים. עס איז נישט אזוי ווי אין פשטות אנדערע, דער ברענגט שפעטער אין א הערה פון אור החיים, אנדערע לערנען אז דער טעם פארוואס דער עיקר איז געווען דער מ'האט אנגעהויבן מיט חומר ולבנים איז ווייל די התחלה התחלה איז געווען אלס מס, ער האט זיי געגעבן א טעקס, איז סיי ווי סיי דער טעקס איז געווען מ'זאל מ'זאל ארויסהעלפן מיט בויען די בנינים פון פרעה, ער האט געהאט בניני המלוכה מיט פארשידענע בנינים, איז דער טעקס איז געווען אלס א מס וואס אויכעט מצרים האבן געדארפט צאלן, אלע האבן געדארפט געבן א געוויסער טעקס ארויסהעלפן די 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 ממשלה דארטן די די בנינים וואס די ממשלה דארף, איז דער אנהייב איז געווען בבנין, נישט ווייל דער עיקר הזאך איז געווען בנין, דאס אזוי האט מען געקענט איינצווינגען אידן ארבעטן. ווייל ס'איז געווען אלס טעקס, און שפעטער האט מען נישט געקענט ברענגען אנדערע, בשעת ס'איז שוין געווען בדרך כפייה האט מען שוין געקענט געבן אנדערע זאכן, דער רבי וויל ברענגען א ראיה דא אז ס'איז נישט אזוי, דער עיקר ארבעט איז אלעמאל באשטאנען אין חומר ובלבנים. זאגט ער נאך א ראיה, נאך מער ברענגט ער אויך אין משך פון דעם גאנצן זמן השעבוד איז זייער ארבעטס טאג בעיקר געווען פארנומען מיט אויסארבעטן לבנים, כאטש זיי האבן אויך געטאן אנדערע ארבעט, נישט נאר אז מצד פרעה'ס הדגשה, פרעה'ס פרעה'ס מעין פאוקעס איז געווען אז מ'זאל ארבעטן מיט חומר ולבנים, פשוט אין משך פון זמן, אין משך פון די ארבעט איז די עיקר זאך וואס האבן אידן געטאן איז עס געווען פארבונדן מיט לבנים, מאכן לבנים, כאטש זיי האבן אויך געטאן אנדערע ארבעט, ס'הייסט מ'האט זיי דער תכפת איז פריער, דאס הייסט פריער די די שרים האבן געגעבן תבן, מ'האט געגעבן די חומר אויף וואס צו מאכן די לבנים, און אידן האבן געדארפט מאכן די לבנים. שפעטער, דער תכפת העבודה איז געווען אז מ'האט זיי נישט געגעבן די חומר אויף מאכן די לבנים, מ'האט זיי נישט געגעבן דעם תבן, דאס איז געווען דער תכפת. און דער רבי זאגט אז די עיקר ארבעט איז געווען מאכן לבנים, נישט נאר בויען די בנינים, מאכן די לבנים, דאס איז טאקע נוגע צום המשך השיחה, אז דער עיקר שעבוד איז געווען נישט נאר מאכן בנינים, דער עיקר השעבוד איז געווען מאכן לבנים, מאכן בריקס, אין דעם איז באשטאנען די עיקר ארבעט. וואס איז די ראיה אויף דעם? דאס איז מוכח דערפון וואס ס'ווערט געזאגט אין מדרש אויפן פסוק ויעבידו מצרים את בני ישראל בפרך, שטייט בפה רך, וואס הייסט בפה רך? איז די מדרש טייטשט אפ אז פרעה אליין האט גענומען א סל ומגרפה און געמאכט לבנים, די ערשטער טאג האט פרעה גענומען א סל מיט א מגרפה און ער האט אליין אויסגעארבעט געמאכט בריקס, און דער און דורך דעם איינגערעדט אידן עשו ימים היום בטובה, ער האט זיי געצאלט אויף דעם, אלע זאלן ארבעטן, ער ער גייט ארבעטן אויכעט, דארף מאכן בנינים, דארף מען האבן בריקס און אלע זאלן מיטארבעטן און ער האט געצאלט, און אידן האבן דאס וואס תמורת תשלום האט מען געארבעט. אז אויך זיי זאלן אים נאכטון און מאכן לבנים, האבן די אידן געארבעט, דאס אלס שטייט אין מדרש, האבן די אידן געארבעט מיט אים בכל כוחם, שטייט דארט אין מדרש, זיי האבן געארבעט מיטן גאנצן כח זייערע, א גאנצן טאג, און ווען ס'איז געקומען די נאכט, האט פרעה געהייסן איבערציילן די אויסגעארבעטע לבנים פון יענעם טאג, און האט זיי געזאגט, כזה אתם מעמידים בכל יום ויום. איז די ערשטע טאג האבן זיי געארבעט בכל כוחם, און זיי האבן געמאכט, אויסגעארבעט, געמאכט פשוט בריקס, נישט געבויעט, קיין זאך נישט געטאן, נאר געמאכט לבנים. און ער האט זיי געהייסן טון די זאך מדי יום ביומו יעדן טאג, און דאס איז דאס איז געבליבן ביזן סוף, האט דאך א ראיה פון פריער ביי תכבד העבודה על האנשים האבן זיי נאך אלץ אויסגעארבעט לבנים, מדי יום ביומו האבן זיי געמאכט פשוט אויסגעארבעט געמאכט ציגל, געמאכט געמאכט בריקס. הא? מען האט נישט געמאכט דער תבן, חמר איז מאכן פשוט די כלי, איז דער תבן האבן זיי געקראגן פון די שרי שרי פרעה, זיי האבן געדארפט מאכן די כלי און דערנאך מאכן אויסארבעטן פון די כלי מאכן מאכן בריקס. איז היינט, דאס איז געווען פונעם אנהייב ביזן סוף איז די מערסטענס ארבעט איז געווען אין פשוט אויסארבעטן מאכן ציגל, דאס איז געווען דער ארבעט. היינט וויבאלד אז טאג נאך טאג האבן אידן דערנאך געדארפט צושטעלן דעם זעלבן סכום לבנים וואס זיי האבן אויסגעארבעט במשך פונעם יענעם גאנצן טאג וואס זיי האבן געארבעט בכל כוחן, איז דאך פארשטאנדיג אז אויך אין משך פון זייער ווייטערדיגע זמן השעבוד זענען זיי דער רוב היום ככולו געווען באשעפטיגט ביים אויסארבעטן לבנים, דאס איז דאך. אפילו אז ס'איז געווארן עפעס גרינגער, זיי האבן זיך איינגעוואוינט שפעטער, האט מען געקענט מאכן די לבנים שנעלער, אבער לפועל אין מערסטנס טאג איז מען געווען ביזי פשוט אויסארבעטן ציגל. און די אנדערע כל מיני עבודה וואס זיי האבן געטאן איז געווען דורכגעפירט געווארן אין די ווייניגע שעות נוספות אין דער נאכט. דער רבי רעדט דא אריכות אין די הערות פונקט ווען זיי האבן געטאן די אנדערע עבודות. ס'איז ס'פאראן דריי, בכללות דריי סוגי עבודה וועגן וואס ס'רעדט זיך דארט אין די פסוקים. ס'פאראן איין זאך בחומר ובלבנים דאס אויסארבעטן, מאכן ציגל. מאכן ציגל דא צוויי שלבים, ערשטנס מ'מאכט חומר דארף מען מאכן פשוט די די חומר אויף וואס די כלי פשוט, נעמען די תבן און מאכן כלי, דערנאך דארף מען פון די כלי מאכן ציגל, דערנאך איז פאראן מאכן די בנינים, ויבנו להם ערים מסכנות לפרעה מאכן די בנינים, און דערנאך איז געווען בכל העבודה בשדה, דער רבי זאגט די עיקר ארבעט איז געווען נישט בויען, נישט די בויען די בנינים, די עיקר ארבעט איז געווען מאכן די בריקס, מאכן די לבנים, נאך די עטליכע שעות וואס זענען געבליבן אין טאג האט מען געמאכט בנינים, און ביינאכט האט מען געארבעט בשדה. את כל עבודתם אשר עבדו בהם בשדה איז געווען ביינאכט. אבער וואס איז געווען דער מעין טאגס ארבעט? דער מעין ארבעט איז דאך דעם טאגס ארבעט, דאס איז דער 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 זמן פון עבודת היום, און דאס איז געווען אלץ אין אויסארבעטן ציגל. דער רבי ברענגט אז אין אור החיים שטייט אנדערש, אין רמב"ן שטייט אנדערש, אבער אזוי דער רבי איז מוכיח אין פשטות הפסוקים אז אזוי דער אזוי דער אזוי דער סדר הדברים. דערמיט ווערט גוט פארשטאנדיג וואס די תורה טיילט אויס באזונדער די ארבעט פון חומר ולבנים, דערפאר דארף תורה טאקע אויסטיילן באזונדער די ארבעט פון חומר ולבנים. ביי עבודה בשדה שטייט דער עצם זאך, מ'האט געארבעט אין פעלד. חומר ולבנים שטייט בפרטיות וואס זיי האבן געטאן, וואס איז נישט נוגע, מ'האט געקענט זאגן אז מ'האט געבויט בנינים, וואס דארף מען זאגן אז מ'האט געארבעט, מ'האט געמאכט ציגל, ווייל אפילו דערנאך ווען זיי האבן אויך געטאן כל עבודתם איז אבער זייער עיקר באשעפטיגונג נאך אלץ געווען ביים מאכן לבנים. איז דאס וויל דער רבי ארויסברענגען, דאס איז נישט ריין, דאס איז עס איז דער רבי רעדט אויכעט אין פשוט אין פשוטו של מקרא עטליכע פרטים דא אין די הערה 10, אבער דאס איז נישט אזוי, איך ווייס נישט צו מ'וועט אריינגיין אין דעם, די עיקר זאך וואס דער רבי איז מוכיח דא אין דעם סעיף, אז פון דער פסוק די גמרא זאגט אז בתחילה איז געווען בחומר ובלבנים, איז עס נישט נאר בתחילה, עס איז נישט נאר נישט נאר אז דער סדר הזמן איז געווען אין אנהייב, נאר דאס איז געווען דער יסוד פון דער ארבעט, אין דעם איז פרעה געלעגן אידן זאלן אויסארבעטן לבנים אויף מאכן בנינים. און אויכעט דאס איז געווען דער עיקר השעבוד פשוט אין מובן פון זמן, אין זמן און כוחות איז דער עיקר פון דער ארבעט פון אידן איז געווען פשוט אין אויסארבעטן ציגל אויף בויען בנינים, דאס האבן זיי געטאן בייטאג, און דער עיקר איז געווען אויסארבעטן ציגל, נישט נאר מאכן די בנינים, און שפעטער האט מען געמאכט בנינים אויכעט, המשך היום, און ביינאכט האבן זיי געארבעט בשדה. דער ביאור פון דעם וואס דער הויפט שעבוד איז באשטאנען פון חומר ולבנים. וואס איז וואס איז אזוי נוגע צו וויסן וואס איז דער דער ביאור אין דעם? אקעי, דאס איז א שווערע ארבעט, וואס איז אזוי נוגע וויסן דער ביאור? דער רבי ברענגט אין הערה 13 במצרים כפשוטו, במצרים וגלות ויציאת מצרים שעבודת כל אחד ואחד מבני ישראל, ס'איז נוגע צו וויסן מצרים איז דאך כל הגליות נקראים על שם מצרים, איז אז מ'וויל פארשטיין אין וואס באשטייט דער שעבוד פון א איד אין גלות, און וואס וויל קליפה נעמען פון א איד אין גלות, דארף מען עס וויסן ווי פרעה האט משעבד געווען אידן פשוט אין מצרים כפשוטו, מען פארשטייט גוט וואס איז געווען דער שעבוד פון פרעה אין מצרים כפשוטו, פארשטייט מען היינט וואס וויל קליפה פון א אידן. אמאל דארף מען, דאס איז זייער א נקודה עיקרית וואס ברענגט זיך ארויס אין דער שיחה, איז וואס וויל קליפה, וואס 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 איז דער עיקר זאך וואס קליפה וויל ארויס האבן פון א אידן, דער עיקר זאך וואס קליפה וויל ארויס האבן פון א אידן איז דער ענין פון חומר ולבנים. איז דאס מיינט עס פשוט בגשמיות, וואס וואס איז דער ענין אין דעם, וואס מיט דעם וועט מען פארשטיין וואס ביי עבודת כל אחד ואחד דער עיקר זאך וואס קליפה שטעלט זיך אנטקעגן איז דער ענין פון מאכן חומר ולבנים, איז דאס וועט דער רבי געבן צו פארשטיין אין וואס וואס מיינט דאס בפנימיות דעם ענין פון חומר ולבנים, און פארוואס דאס איז וואס קליפה וויל. זאגט ער אזוי, שוין אמאל גערעדט באריכות אין דעם פירוש אין ויעבידו מצרים את בני ישראל וימררו את חייהם בעבודה קשה. וואס איז דער לעבן און די כוחות פון אידן וואס זייער אמת'ער חיות און כוחות נעמען זיך פון קדושה? וואס מיינט עס זייער מרות חייהם? ס'מיינט נישט נאר אז זיי האבן געמאכט ביטער, אז אידן האבן פשוט האבן זיי האבן זיך געפילט שווער, זיי האבן געהאט א, זיי זענען געווען פארביטערט, נאר דער רבי איז מדייק ביי מרות חייהם אז מ'האט ממרר געווען דער חיים אליין, דער דער לעבן זייערע, דער חיות זייערע איז געווארן פארביטערט, ס'איז נישט נאר וואס די אידן זענען געווען פארביטערט, די וימררו את חייהם, זייער חיות איז געווען פארביטערט. וואס הייסט זייער חיות איז געווען פארביטערט? דער רבי טייטשט אפ, דער חיות פון א אידן איז קדושה, איז אלוקות, איז געטליכקייט, מען האט ביטער געמאכט געטליכקייט. און ווי האט מען, נישט נאר מען האט ביטער געמאכט דער איד מיט דעם וואס מען האט אים געמאכט ארבעטן, מען האט מען האט אויסגענוצט די לעבן זיינע, מען האט גענומען דעם לעבן פון איד וואס איז קדושה, און מען האט עס ביטער געמאכט, און מען האט גענוצט חיות פון קדושה אויף אן אנדער ענין, אויף א ענין פון קליפה, האט מען דאס, האט מען דא געשעדיגט דעם עצם חיות פון א אידן. אזוי בדרך כלל א מענטש האט א שווערן לעבן, אבער מען נוצט דער ווארט ער האט א שווערן לעבן, דער לעבן אליין איז נישט ביטער, דער מענטש איז פארביטערט פון זיין לעבן, ס'נישט ווייל דער לעבן גופא איז איז ביטער, דער רבי וויל מדייק זיין דא וימררו את חייהם, נישט נאר אידן זענען געווען ביטער פון זייער לעבן, מ'האט געהאט אזא שווערן סדר החיים אז זיי איז געווען ביטער, דער לעבן איז געווען פארביטערט, מען האט אויסגענוצט דעם לעבן, דעם כח פון א אידן אין א זאך וואס איז היפך מהותו, מען האט עס אריינגעלייגט אין קליפה, איז דער לעבן גופא געווען פארביטערט, מען מאכט א מאכל זויער. ס'איז נישט וואס וואס איך בין זויער צוליב דעם, דער מאכל ווערט זויער, מ'האט געמאכט דעם לעבן גופא א ביטערע לעבן, וואס הייסט א ביטערע לעבן, דער לעבן איז געווארן פאר, דער לעבן אליין איז געווארן פארביטערט, ווייל מ'האט אויסגענוצט דעם לעבן אין א פלאץ וואס איז היפך דער מהות פון דער פלאץ. זאגט ער דא, אז ער זאגט אז דער לעבן פון די כוחות פון א אידן וואס זייער אמת'ע חיות און כוחות נעמען זיך פון קדושה, נפש אלוקית, האבן די מצריים אויסגענוצט די לעבן גופא אויף צו בויען די ערים מסכנות לפרעה. איז נישט נאר וואס זיי האבן געמאכט אידן בויען ערים מסכנות לפרעה, מ'האט גענוצט חיות פון קדושה אויף מאכן ערים לפרעה. אנשטאט דעם וואס אידן דארפן זיך פארנעמען מיט אויפמאכן א דירה לו יתברך, וואס אין וואס באשטייט דער ארבעט פון א אידן, דער אייבערשטער וויל דאך א איד זאל מאכן א דירה, מאכן מאכן דער וועלט א שטוב, א דירה פארן אייבערשטן, בויען דעם עיר אלוקינו, זענען זיי געצוואונגען געווארן פון די וואס זענען וואס זיי זענען וואס זענען זייערע מצירי ומעיקים צו פארווענדן די הייליגע כוחות צו אויפשטעלן א דירה פאר קליפה רחמנא לצלן, ערים מסכנות לפרעה, א איד וואס דער אייבערשטער גיט א איד כוחות, און וואס דארף א איד כוחות און וואס איז. וואס איז דער צוועק פון א אידנ'ס כוחות ער זאל מאכן פון דעם א דירה לו יתברך, ער זאל מאכן א שטוב פארן אייבערשטן? נוצט קליפה אט די כוחות אליין אויף צו מאכן א דירה, מאכן א בית פאר קליפה. איז דא דא איין הערה וואס אפשר זאגט אז דער עיקר חיות פון א אידן איז קדושה. ס'איז נישט נוגע צום כללות השיחה, דאס איז א ווארט וואס זאגט אז זייער אמת'ער חיות און כוחות נעמט זיך פון קדושה. ברענגט ער פון אין הערה 15 ברענגט ער דאס פון. כנאמר על תורה ומצוות כי הם חיינו, דאס איז דער אמת'ער לעבן פשוט פון א אידן, איז חיינו מיינט נישט נאר חיים במובן המופשט פון ווארט חיים, תורה ומצוות דאס איז דער מקור החיים פון וואנעט א איד בגשמיות לעבט, א איד קריגט זיין גשמיות'דיגע לעבן פון תורה ומצוות, דאס איז כי הם חיינו. חיינו מיינט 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 אנשי כנסת הגדולה כפשוטו, דאס איז דאס גיט צו לעבן פשוט בגשמיות ביי א אידן, געזונט פשוט בגשמיות. דער זוהר ברענגט זיך אין קונטרס המעיין, מאמר ז', ולכן נוגע מאד הענינים שעוסקים בהם, אלץ וואס א איד טוט איז דאס זייער נוגע, מפני שבכל דבר ודבר שאדם פועל ועושה מכניס בזה כוחות אלוקית. דאס איז א רבי וויל ארויסברענגען אז א איד'ס גשמיות'דיגע לעבן וואס ער באוועגט זיך מיט די הענט, יעדער כח ותנועה וואס א איד האט, איז פארבונדען מיט קדושה. וואס איז דאס נוגע צו ארויסברענגען? אזוי וואלט מען געקענט זאגן, בשעת א איד לערנט, אזוי פשטות אין תניא שטייט אויכעט אמאל אזוי, אז בשעת א איד לערנט און דאווענט, יעמאלטס נוצט ער אויס זיין נפש אלוקית. בשעת ער טוט אבער ענייני עולם הזה, ער עסט, ער טרינקט, ער שלאפט, יעמאלט איז דאס די נפש הטבעית וואס ארבעט ביי אים, די נפש הבהמית ארבעט ביי אים. די נפש אלוקית ארבעט נאר בשעת מען לערנט און מען דאווענט. איז בשעת פרעה האט געמאכט אידן זאלן טון עניינים פון קליפות, איז דער נפש הבהמית האט געטון די עניינים, די נפש אלוקית איז דאך נישט האט זיך נישט משתתף געווען. אויף דעם ברענגט דער רבי אז דער חיות טבעית פון א איד, אפילו הגם בחיצוניות קוקט דאס אויס אז עס קומט פון נפש הבהמית, אבער בפנימיות איז דער חיות כפשוטו פון א איד אין דער גשמיות'דיגע לעבן זיינע, איז דאס א געטליכע זאך, ס'איז א רוחניות'דיגע, ס'איז א קדושה'דיגע חיות, ס'איז א קדושה'דיגע לעבן. הא? ניין, איך זאג נאר, איך זאג נאר אז בפשטות אין תניא שטייט אז בשעת ס'איז דא הרהורים פון יראת שמים שטאמט דאס נפש אלוקית, בשעת ס'איז דא אנדערע זאכן קומט דאס פון נפש הבהמית. איך זאג אפילו בשעת מען טוט די זאכן וואס האבן צו טון מיט נפש הבהמית, איז דארטן באהאלטן כוחות פון קדושה. דער אמת'ער חיות, נישט בחיצוניות, נישט דער ציור פון חיות אין נפש הבהמית טאקע, דער פנימיות החיות, דער דער אמת'ער חיות איז קדושה. נאר דער דאס איז ווי קדושה קומט אן אין קליפה, אבער דאס איז קדושה, ס'איז נישט קיין חיות פון נפש הבהמית. דאס וויל ער מדגיש זיין, במילא בשעת פרעה האט גענומען א אידן און אידן זאלן מאכן קליפה'דיגע זאכן, האט ער אויסגענוצט געטליכע כוחות. ס'איז נישט ווי מ'וואלט געקענט זאגן אז ער האט זיי געמאכט טון נארישע נארישקייטן, ער האט זיי געמאכט טון ערים מסכנות לפרעה, איז דאס געווען האט ער גלאט גענוצט כוחות כוחות פון נפש הטבעית. זאגט ער ניין, ער האט גענוצט כוחות פון נפש אלוקית, ווייל די נפש אלוקית דרינגט אריין און געפינט זיך אויכעט אין גשמיות הגוף. ברענגט אין הערה 16 איז אינטערעסאנט. אה? שטייט נישט, דער רבי שטייט נישט מפורש אין תניא, ער ברענגט פון פון קונטרס המעיין, ברענגט פון כנאמר על תורה ומצוות כי הם חיינו, ער ברענגט פון קונטרס המעיין, אין הערה 16 זאגט ער אז דאס איז דער אמת'ער חיות פון אידן שטאמט פון נפש אלוקית, זאגט ער אז דאס שטייט אין תניא, ראה תניא פרק ט' אין י"ב. דאס אין תניא מפורש שטייט דארט נישט אז דער חיות פון א אידן נעמט זיך פון נפש אלקית, אין פרק י"ב, פרק ט' שטייט נישט מפורש די זאך, נאר שטייט אפשר, דער רבי ברענגט ועוד אין אנדערע פרקים אין תניא אבער שטייט נישט קלאר ארויס דער ווארט. דער רבי וויל אפשר ארויסברענגען מיט דעם ציון צו תניא, סיי אין פרק ט' סיי אין פרק י"ב, דארטן שטייט אז עיקר משכן פון נפש אלקית איז במוחין שבראש. פרק ט' זאגט ער אז די עיקר משכן פון נפש אלקית איז במח, און על דרך זה זאגט ער אין פרק י"ב אז פארוואס איז מח שליט על הלב, ווייל דער נפש אלקית, פארוואס איז נפש אלקית שטארקער פון נפש הבהמית, ווייל וויבאלד המח שליט על הלב, און די נפש אלקית געפינט זיך במח. אייבערשטער אזוי זאגט ער דארטן, אייבערשטער האט געמאכט בטבע בטבע תולדתו אז די נפש אלקית איז שטארקער פון נפש הבהמית, ווייל מח שליט על הלב און די נפש אלקית געפינט זיך אין מח. דאס הייסט אז דער נפש אלוקית איז נישט נאר עפעס א, אזוי וואלט געווען דער סברא, א מענטש האט א גשמיות'דיגע לעבן, האט א נאטירליכע לעבן, א גשמיות'דיגע לעבן, ער טראכט, ער האט א קאפ, ס'איז אלץ דער חיים גופניים וואס איז מלובש בגוף. פשטות פרק א' תניא שטייט דאך וואס איז מלובש בגוף, די נפש הבהמית שטייט מלובש בגוף. נפש אלוקית איז עפעס א טיפערע נפש דארטן וואס מען דארף אים אויסארבעטן דאס מגלה זיין. ער ברענגט שטייט אין דערויף וויל דער רבי ארויסברענגען וואס נאר מען זאל טון איז דארטן דא נפש אלוקית. דאס שטייט אין קונטרס המים. אבער אין תניא פרק ט' שטייט אז אפילו פאר דעם וואס א איד ארבעט, די נפש אלוקית געפינט זיך במח. הייסט אז דער מח, דער מח הגשמי איז שוין מקבל חיותו פון נפש אלוקית, נפש אלוקית געפינט זיך דארטן, נפש הבהמית געפינט זיך נישט דארטן, די נפש אלוקית געפינט זיך במח. און ער זאגט דארטן אז די נפש, אז דער מח איז דאך א זאך וואס גיט חיות צום גאנצן גוף. דער מח איז דאך א מקור החיות פאר אלץ, איז אויב די נפש אלוקית געפינט זיך במח, זיין משכן והשראה איז במח, קומט דאך אויס אז ער איז מקבל חיות, אפילו חיות טבעי, פון נפש, פון נפש אלוקית. איז אויב מצרים האבן גענומען א אידן און געמאכט ארבעטן בקליפות, פון וואנעט לעבט א איד? ער האט דאך א מח. דער מח, אפילו אז ער טראכט נארישקייט, וואס וואס פאר א חיות געפינט זיך אין מח? נפש אלוקית. קומט דאך אויס אז א איד'ס חיות באמת שטאמט אלעמאל פון נפש אלוקית. דאס ברענגט ער פון תניא סיי אין פרק ט' סיי פרק י"ב, דער אלטער רבי טייטשט אפ דארטן דער ווארט, אן עבודה, די נפש אלוקית געפינט זיך במח, דאס איז דער מקום משכנו, נפש הבהמית איז בלב. איז דאס איז אז דער עיקר חיות פון א אידן איז אלעמאל פון קדושה פון נפש אלוקית. מילא וואס ווילן די מצרים נוצן קדושה אויף קליפה, דאס וויל ער ארויסברענגען, ס'נישט וואס די מצרים גלאט אז זיי ווילן, וואס וויל וואס וויל גלות, וואס וויל וואס וויל קליפה פון א אידן, וואס איז גלות, גלות איז מען וויל אויסנוצן קדושה פאר קליפה, דאס איז די נקודה פון גלות, וואס דער אייבערשטער וויל איז א איד זאל מאכן נוצן זיינע כוחות אויף מאכן א דירה פארן אייבערשטן, און קליפה וויל פארקערט אויסנוצן כוחות פון קדושה אין קליפה. איז דער נוגע וואס דער רבי וויל ארויסברענגען אין דעם פאראגראף איז אז מען וויל נוצן כוחות פון קדושה, דאס איז די הדגשה, נישט נאר מען זאל, נישט אז נישט אז קדושה זאל שלאפן, מען זאל נוצן כוחות פון קדושה פאר זייערע צוועקן, דאס איז די דאס איז די נקודה. און זה לעומת זה, דאס זאגט ער אזוי, איצטער אין די עניינים גופא, וואס וויל בעיקר קליפה, זאגט זה לעומת זה, כשם ווי עיר אלוקינו ווערט געבויט פון אבנים, על דרך דוגמא ווי א שטאט, ס'איז דא צוויי פרטים אין פריערדיגע פאראגראף, ערשטנס אז מ'וויל אויסנוצן כוחות פון קדושה, און אין וואס? אין א זאך וואס איז פונקט פארקערט פון קליפה. ס'איז ניין, אז מ'האט געזאגט, איך וויל, איך וויל, אויב, אויב קליפה וויל סתם אזוי מאכן א אידן שווער, וויל מאכן א אידן שווער געענדיגט. אויב זיי ווילן אז טון פארקערט ווי דער איד דארף טון, נוצן דיינע כוחות אויף פארקערט. אויף וואס איז דיינע כוחות געבויט? אויף וואס, אויף וואס, וואס איז דיין פאך? וואס איז קדושה, וואס איז דער פאך פון קדושה? וואס איז זייער תפקיד? זייער תפקיד איז מאכן א שטוב. אויסנוצן זיי אויף פארקערט איז מאכן א שטוב אויף פארקערט. איז נישט גלאט אז זיי מאכן ארבעט. די, זיי ווילן דאך נוצן כוחות פון קדושה פון א אידן. וואס איז דער ציל פון כוחות פון קדושה פון א אידן? זאל מען זאגן איך וויל נוצן, איך וויל נוצן יענעמ'ס מידת אהבה. אויף צו ליב האבן עולם הזה. מען קען נישט נוצן יענעמ'ס מידת אהבה אויף צו פיינט האבן עפעס. אהבה האט נישט פיינט. אז מען וויל סתם מעלים זיין די מידת אהבה, עס זאל נישט זיין דער מידת אהבה, וויל איך אז יענער זאל פיינט האבן. אויב מען וויל אבער נוצן יענעמ'ס א זאך אין קליפה, דארף איך דאך נוצן יענעמ'ס א זאך אויף וואס יענעמ'ס זאך טוט. וואס טוט כוחה של קדושה? כוחה של קדושה מאכן א בית, מאכן א דירה. וואס וויל קליפה טון? נוצן די כוחות אויף פארקערט. און וואס מיינט דאס אויף פארקערט? מאכן א בנין פאר לעומת זה. אנדערש איז נישט שייכות אנדערש. ווילן זיי מאכן א בנין פאר לעומת זה. דאס איז ער. אין מאכן דער בנין גופא. הייבט אן דער רבי, אין מאכן דער בנין אליין, וואס איז עיקר נוגע מאכן דער בנין? זאגט ער, זה לעומת זה, אזוי ווי אין עיר אלוקינו ווערט געבויט פון אבנים, די עיקר עיר אלוקינו איז דאך פון שטיינער, און על דרך דוגמא ווי א שטאט באשטייט פון ריבוי בתים, און א בית ווערט געבויט פון שטיינער, עיקרו ותוקפו של בית זענען די אבנים וואס אין אים, הבית, ער ברענגט על פי הלכה, אין די הערות ברענגט ער על פי הלכה אין נגעים, אז א בית איז פארבונדען מיט אבנים עצים ועפר. עס שטייט דארט אין די משנה אז אויב מען האט א בית וואס איז נישט פון אבנים איז דאס נישט מטמא בטומאת נגעים, א בית וואס ווערט געמאכט פון פון אן אנדערע סארט זאך איז נישטא קיין טומאת נגעים, ס'הייסט נישט קיין בית על פי דין לגבי דעם ענין, א בית איז עצים עפר ואבנים, איז א בית איז דווקא אן אבן, און און אין א בית גופא דער עיקר תוקף הבית איז דווקא די אבנים שבו, נישט די עצים ועפר, פון וואנעט איז די ראיה דער עיקר תוקף הבית איז די אבנים זיינע? ווייל דארטן ברענגט זיך אז די טומאת ווען איז די בית נטמא בנגעים אויב מען געפינט דער נגע אויף די אבני הבית, אויב דער נגע געפינט זיך אביסל אויף די עץ. דאס איז די שיר כגריס דארף זיין אויף די אבני הבית, נישט אויף נאך א זאך, פארוואס? ווייל די עיקר הבית איז די אבנים זיינע, דאס איז די ראיה, די עיקר הבית איז די אבנים, עיקר ותוקפו של הבית זיינען די אבנים וואס אין אים, ער ברענגט משנה נגעים. אזוי איז אויך להבדיל געווען ביי די ערים דקליפה אין מצרים, ווארום קליפה וויל זיך גלייכן צו קדושה כקופים פני אדם, איז דער עיקר השעבוד פון די אידן איז געווען צו אויסארבעטן די ציגל, ותהי להם הלבנה ולאבן, די שטיינער פאר די מצרישע שטעט, וויבאלד אז דער פון וואנעט וועלכע פון וואס מאכט מען א בית, א בית פארן אייבערשטן, פון אבנים דווקא, איז על דרך זה, מען וויל מאכן א בית פון קליפה, דארף מען מאכן דער בית פון אבנים דווקא, פון מאכן ציגל, פון שטיינער. דאס איז די, דאס איז די זאך. איז דאס איז, וואס וויל דער רבי מסביר זיין דא, פארוואס האבן די, האבן די מצרים די עיקר שעבוד איז געווען מאכן, מאכן שטיינער, דער עיקר איז נישט געווען מאכן שטיינער, דער עיקר ענין איז געווען מען זאל מאכן א בנין, מען זאל מאכן א בנין דקליפה, מאכן א בנין דקליפה דורך בויען שטיינער, דאס דאס גייט ער זאגן אין דער נעקסטער, וואס האט צו טון בויען, מאכן, מאכן ציגל צו בויען א בנין, דאס רעדט ער אין די נעקסטע, אבער איצטער זאך, וועלכע, מיט וועלכע חומר מאכט מען א בית, מיט וועלכע חומר מאכט מען א בית, פון אבנים דווקא, איז דערפאר די עיקר שעבוד איז געווען פארבונדען מיט שטיינער דווקא, ווייל די עיקר תוקף הבית איז פון אבנים. דערמיט איז מבואר וואס די עבודה בחומר ולבנים שטעלט מיט זיך אויך פאר דער כלל פון כל עבודתם. זאגט ער אזוי, ווארום יעדער ארבעט און פעולה וואס מען זאל ניט טאן, איז תוכן הפנימי בו אין א הויז. דאס איז דער תוכן הפנימי פון יעדן זאך וואס א מענטש טוט בעולמו, איז דאס א ענין פון בויען א הויז. פארוואס? וואס א הויז באשטייט הויפטזעכליך פון אבנים כנ"ל. זאגט אזוי, בשעת מען טוט א דבר טוב, בשעת א מענטש טוט א גוטע זאך, צי דאס איז א מצוה, צי דאס איז עשיית דברי הרשות לשם שמים, אדער אין אופן פון בכל דרכיך דעהו, איז מען דערמיט מוסיף א שטיין אין די בנין פון קדושה, מען מאכט א דירה לו יתברך, אין וואס באשטייט א דירה לו יתברך? אין די פנימיות הענין, מאכן א, מען לייגט צו אן אבן אויפן דירה. דאס הייסט אין דער פנימיות הענין, מען דארף נישט, מען דארף נישט, מען דארף נישט האבן, מען דארף מאכן די ציגל, אז מען מאכט די ציגל, מיט דעם אליין ווערט שוין דער בנין. מיט די, א איד דארף מאכן א דבר, מאכן א מצוה, צו מאכן עשיית דברי הרשות לשם שמים. מיט דעם וואס א איד נוצט עפעס א ענין אין עולם הזה לשם שמים, מאכט ער דאס פאר א כלי צו אלוקות, מיט דעם אליין בויט ער דעם בנין. מאכט ער א בנין, מאכט ער מאכט ער א חלק אין בנין, אין דער בנין פון דירה לו יתברך בתחתונים, איז ער דערמיט מוסיף א שטיין אין דער בנין פון קדושה. און בשעת מען טוט א דבר לא טוב, א מענטש טוט א זאך וואס איז נישט גוט, איז מען דורך דעם מוסיף א ציגל אין די בנין דקליפה, פארקערט ווערט א בנין דקליפה. זאגט ער פארשידענע, דאס איז יעדע זאך וואס א מענטש טוט, וואס עס זאל נישט זיין וואס א מענטש טוט מאכט ער בנינים. וואס דער רבי וויל ארויסברענגען אויכעט בנוגע צו די ארבעט פשוט אין מצרים, בחומר ובלבנים וכל עבודה בשדה. אז דער תוכן פון עבודה בשדה איז געווען ארויסהעלפן קליפה, וואס הייסט ארויסהעלפן קליפה? בויען א לבנה פאר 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 די בנין הקליפה, די גאנצע זאך איז בויען דאך אדער א דירה לו יתברך אדער פארקערט א דירה פאר קליפה, און וואס מען האט נאר געטאן האט מען געמאכט א לבנה אין דעם בנין דקליפה, מען האט סך הכל צוגעלייגט א שטיין פארן בנין דקליפה, וואס עס זאל נישט זיין. די וואס דער פסוק מיינט צו זאגן בחומר ובלבנים ווי דער רבי רעדט שוין די פנימיות הענין איז אז דער עיקר ארבעט פון די פון די מצריים איז געווען בויען א בנין פאר קליפה. מאכן לבנה, מאכן שטיינער פאר קליפה, און כל עבודתם בשדה איז דאס נאך א וועג ווי צו מאכן לבנה בסך הכל. איז די דורך דעם מוסיף א ציגל אין די בנין דקליפה. איי וואס איז די דא חילוקים לפועל אין פסוק דא חומר לבנים וכל עבודה בשדה, איז די פארשידנקייט פון די פעולות און עבודות דריקט זיך אויס אין דעם תוכן הבנין. ס'איז אוודאי פאראן א מענטש בויט א שטוב איז פאראן פארשידענע זייטן אין די שטוב, ס'איז פאראן די די שטוב אליין, ס'איז פאראן א מענטש מאכט א ענטרענס צום שטוב, ער מאכט סטעפס צום שטוב, ער מאכט א צימער אין שטוב, אבער דער יסוד איז ער מאכט ער טוט אויף עפעס אין דער בנין, וואס פונקט וועלכע חלק אין דער בנין שאפט זיך איז דא פארשידענע זייטן, על דרך זה איז כל עבודתם בשדה בחומר ובלבנים איז אלס פארשידענע זאכן וואס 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 א דירה דארף האבן, דארף האבן א שדה, דארף האבן עבודה בשדה, דאס איז אלס פארשידענע זאכן וואס דער דירה דארף האבן, אבער דער פנימיות הענין איז אויפשטעלן ציגל, מאכן דעם בנין, דער תוך איז מאכן א בנין, אוודאי דער בנין האט פארשידענע חלקים, ער האט א שדה אויכעט, ער האט א חצר אויכעט, אבער דער נקודה איז ס'איז אלץ א טפל צו דעם בנין וואס מען מאכט. זאגט, די פארשידענקייט מיט די פעולות און עבודות דריקט זיך אויס אין דעם תוכן הבנין, אבער בחיצוניות האבן אלע פעולות א צד השווה, בנין. אדער פעולות טובות איז בנין ירושלים מאכט די דירה לו יתברך, אדער פעולות לא טובות איז דאס בנין צור מאכט מען א דירה פאר פאר פארקערט. וואס דאס איז אזוי נוגע, דער רבי ברענגט פריער אז דער קליפה איז מתדמה לקדושה כקוף בפני אדם, איז אוודאי דער כללות איז מאכן א בנין, אין דער בנין גופא איז פאראן מער וויכטיגערע זאכן, ס'איז דא חומר וואס זענען מער וויכטיג צו האבן אין דער בנין, און ס'איז פאראן חומר וואס איז נישט אזוי וויכטיג האבן האבן אין דער בנין. אלע זוכן מאכן א בנין, אדער א בנין פון קדושה אדער א בנין פון קליפה. דער בנין גופא דארף געמאכט געמאכט ווערן פון א געוויסער סארט חומר. צו וויסן וועלכע סארט חומר וויל קדושה. וועלכע איז קליפה איז זיך מתדמה לקדושה כקוף בפני אדם, וואס קדושה וויל שטארק, וויל קליפה אויכעט נעמען זייער שטארק, ווייל קליפה וויל אלעמאל ס'איז זה לעומת זה, וואס קדושה וויל, איז קליפה איז מתדמה כקוף בפני אדם וויל קליפה אויכעט. געהאט אסאך מאל דעם ענין, אז מען וויל וויסן וואס איז זייער נוגע אין קדושה, איז דאס א ראיה אויף וואס די מנגד שטעלט זיך אנטקעגן. אויף וואס קליפה שטעלט זיך אנטקעגן איז א ראיה אז דאס איז באמת נוגע אין קדושה, ווייל די אלע ניגודים וואס איז פאראן מצד קליפות איז דאס אלץ כקוף בפני אדם. זיי ווילן אויסנוצן וואס מען דארף, וואס איצטער זאגט ער אזוי, אין שטיינער גופא, וואס מיט זיי ווערט בעיקר אויפגעשטעלט דער בנין, זאגט פריער אז די עיקר ותוקף הבית, די עיקר ותוקף הבנין איז די אבנים שבו, די שטיינער זיינע, איז אין שטיינער גופא פאראן, זיינען פאראן צוויי סארטן. דאס האט שוין אפגערעדט פון סעיף ב' אז דער מעין מהות פון דער בנין איז אבנים, דאס איז דער עיקר תוקף הבית איז די אבנים שבו. איצטער אין אבנים פאראן צוויי סארטן אבנים. פון דער פון דער חלק פון דער שיחה דא הייבט זיך אן מער דער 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 גוף הענין אפילו מ'האט נישט אויפגעכאפט יעדן פרט וואס שטייט פריער, די אלע פרטים וואס דער רבי טייטשט אויס אין די חומרים ולבנים ווי ס'איז א פרט מיט א כלל, אבער דאס איז דארף מען וויסן נאר איין זאך אז דער עיקר אז קליפה וויל בויען א בנין. און קליפה וויל בויען א בנין, דאס וואס קדושה וויל, וויל קליפה האבן פארקערט. און דער עיקר הבנין איז אבנים, דאס איז די עיקר צו וויסן. איז דאס אזוי, אין שטיינער גופא וואס מיט זיי ווערט בעיקר אויפגעשטעלט דער בנין, זענען פאראן צוויי סארטן. ס'איז פאראן אבנים וואס זענען א בריאה בידי שמים, און לבנים וואס ווערן אויסגעארבעט פון מענטשן. שטיינער ווערט איז א בריאה בידי שמים, א מענטש קען נישט מאכן א שטיין, און דערנאך איז פאראן ציגל, וואס דאס וואס דאס דאס איז שוין א זאך וואס א מענטש מאכט, מעשה ידי אדם. די ארבעט פון אידן אין מצרים איז באשטאנען ניט אין אבנים נאר אין מאכן לבנים. אין ציגל דווקא. וואס איז וואס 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 מיינט דאס? וואס איז דער עיקר חילוק צווישן וואס איז דער חילוק צווישן אבנים און לבנים? סאו אבנים זייענדיג א בריאה בידי שמים זענען מרמז אויף א העכערע מדריגה פון קדושה. אבנים, ער ברענגט עטליכע ראיות אויף דעם, אז אבנים איז מרמז אויף א דרגה פון קדושה וואס איז גאר א העכער דרגה. וואס הייסט א העכער דרגה אין קדושה? ער ברענגט שפעטער אז די הלכה איז אז אימיצער וואס איז משתחווה צו א הר, משתחווה לאבנים, ווערן זיי נישט ווערן זיי נישט עבודה זרה, ווערן זיי נישט אסור בהנאה. דאס הייסט אז אבן ווייזט אויף אזא דרגה פון קדושה וואס עס גיט נישט קיין נתינת מקום פאר א זאך וואס איז נישט געטליכקייט. מען קען נישט מאכן א בריאה בידי שמים מען זאל פון אים, פון אבנים, מאכן עבודה זרה, אז עס איז נישטא אין דעם קיין תפיסת ידי אדם, קען מען נישט. פארוואס? ווייל אבנים בפנימיות איז מרמז אויף א דרגה פון קדושה וואס גיט נישט קיין נתינת מקום אויף קליפה אויף יש, אויף א זאך פארקערט. ס'איז תורה, תורה אינה מקבל טומאה. ס'איז א זאך וואס איז א ענין פון געטליכקייט און מען קען עס נישט אויסנוצן, מען קען עס נישט איבערבייטן, ס'איז א געטליכע זאך, און מעשה ידי אדם, קליפה קען נישט האבן א שליטה און אויסנוצן און בייטן א זאך וואס איז בידי שמים, מען קען נישט, דאס איז אבנים, אבער א העכערע מדריגה פון קדושה וואס גיט נישט קיין נתינת מקום פאר קליפה, פאר א זאך וואס איז היפך הקדושה. דעריבער האט מען דעם בית המקדש געדארפט בויען לכתחילה פון אבנים. און אויך ארץ ישראל איז אין אלגעמיין ווערט אנגערופן ארץ אשר אבניה ברזל, די שבח פון ארץ ישראל איז פארבונדן מיט אבנים, דאס איז אלץ אבנים, לבנים אבער ווערן געשאפן דורך מעשה ידי אדם, דאס איז א זאך וואס א מענטש מאכט, וואס מיינט עס אויכעט די מדריגת הקדושה, דאס רעדט זיך אזא מין סארט דרגה פון קדושה וואס מען קען נוצן אויף פארקערט, לבנים הייסט אויף א מדריגה פון קדושה, יעדע זאך אין וועלט קריגט א חיות פון געטליכקייט, אבער ס'איז אזא מין סארט מדריגה פון געטליכקייט וואס מען קען אים אויסנוצן אויף פארקערט, ס'איז דא א נתינת מקום אויף קליפה, אויף היפך אלוקות. אזוי ווי ער זאגט, ער ברענגט שפעטער, זקף לבנה, אז אימיצער נעמט א לבנה, און ער איז משתחווה צו דער לבנה, ווערט די לבנה נאסר בהנאה, ווערט ער א חפצא פון עבודה זרה, ווייל א לבנה איז א זאך וואס מען קען אים טאקע נוצן אויף היפך הקדושה, דאס הייסט אז די חיות אלוקית וואס איז מלובש אין דער לבנה, קען, גיט א נתינת מקום אויף צו, אויף צו, אויף צו זיין נישט אלוקות, אויף צו זיין קליפה, דאס איז קליפת נוגה. לבנים אבער ווערן געשאפן דורך מעשה ידי אדם, זיי זענען מרמז אויף רשות. און עס הענגט אפ פון די מענטשן וואס דערפון וועט ווערן, קדושה אדער דער היפך, קליפת נוגה אין אנדערע ווערטער, קליפת נוגה איז א מדריגה פון רשות, דאס דארטן איז דא קדושה, דארטן איז דא חיות אלוקית, אבער עס איז אזא מין סארט חיות אלוקית וואס איז לאו דווקא שולל אז מען זאל טון מיט דעם א זאך וואס איז היפך הקדושה, מען קען נעמען דער זאך און מען קען אים מאכן פונקט פארקערט, ס'איז תלוי במעשה ידי אדם וואס דער מענטש וועט מאכן דערמיט, ער קען דערפון מאכן קדושה און קען דערפון מאכן קליפה. איז דאס הייסט אז לבנה איז אזא מין סארט זאך וואס האט דאך נישט קיין הגדרה ברורה נאכאלץ, עס קען זיין קדושה און עס קען זיין קליפה. דאס איז דער חפצא פון לבנה. דאס ברענגט ער די הגהות אין די ברעקעטס, וואס דערפון דערפאר געפינט מען אז דער איסור פון השתחוואה פשוט אה דאס איז א דאס איז נאך א זאך. אקעי, מ'קען עס לערנען, דאס איז א ענין נגלה אבער אקעי, מ'קען עס מ'קען עס לערנען אויכעט. זאגט וואס דערפאר געפינט מען אז דער איסור פון השתחוואה ופישוט ידיים ורגליים איז גילטיג דווקא ביי רצפת אבנים. ס'איז אבן משכית לא תתנו בארצכם, ס'איז פארהאן א איסור אויף צו זיך משתחווה זיין אויף א אויף א אויף א רצפה של אבנים. אבן משכית הייסט אז מ'איז מרצף די פלאר באבנים. איז טאר מען נישט משתחווה זיין מיט פישוט ידיים ורגליים אויף דעם מדאורייתא, אפילו מ'איז אפילו מ'איז משתחווה להשם, טאר מען נישט משתחווה זיין אויף אבן משכית. דער רבי ברענגט, דער מגן אברהם ברענגט, אז דער דין פון אז מ'טאר נישט משתחווה זיין אויף רצפת אבנים איז דווקא ביי רצפת אבנים און ניט ביי רצפת לבנים, נישט נישט ביי ציגל. פארוואס? ווייל דער דאזיגער איסור איז מצד דעם טעם וואס איז אן אנדער ארט טאר ניט געטאן ווערן א זאך וואס איז בדוגמא צו דעם וואס מען טוט אין בית המקדש. פארוואס טאקע טאר מען נישט משתחווה זיין אויף א אבן משכית? דאס איז נישט קיין ענין פון עבודה זרה, די הלכה איז אפילו אז אז רצפת אבנים אפילו אז מ'איז משתחווה לזה לשם השם, מ'איז משתחווה פארן אייבערשטן פישוט ידיים ורגליים נפילת אפיים, טאר מען אויך נישט טון אויף א רצפת אבנים, פארוואס נישט? זאגט רש"י וויבאלד אז אז וויבאלד אז מ'טוט אזוי אין בית המקדש, טאר מען נישט טון א זאך מבחוץ לבית המקדש א זאך וואס מ'טוט בדוגמא אין בית המקדש, ס'האט נישט צו טון לפי רש"י, רש"י דער רבי ברענגט דא די טעם פון רש"י, ס'האט נישט צו טון צו עבודה זרה, דער דין פון מ'טאר נישט משתחווה זיין אויף א אבן משכית, נישט ס'איז נישט א דין אין עבודה זרה, ס'איז א הלכה אז מ'טאר נישט טון א זאך אזוי ווי מ'טאר נישט מאכן קטורת כמתכונת הקטורת וואס געפינט זיך אין בית המקדש, און מ'טאר נישט מאכן כדוגמת אנדערע כלים מחוץ לבית המקדש, מ'טאר נישט מקריב זיין בחוץ, על דרך זה טאר מען נישט משתחווה זיין אויף א רצפת אבנים מחוץ לבית המקדש, מ'טאר נישט טון א זאך בדוגמת ווי מ'טוט אין בית המקדש מבחוץ לבית המקדש. זאגט ווייל דער דאזיגער איסור איז מצד דעם טעם וואס אין א אנדער ארט טאר ניט געטאן ווערן א זאך וואס איז בדוגמא צו דעם וואס מ'טוט אין בית המקדש, וויבאלד אין בית המקדש איז מען נישט משתחווה אויף אבנים, טאר מען נישט טאר מען נישט טאן א זאך וואס מ'טוט אין בית המקדש בחוץ לארץ, דאס איז דער איסור השתחוויה, און וויבאלד אז לבנים מצד עצמם פארמאגן ניט קיין אנדייט אויף אן ענין פון קדושה. דער מגן אברהם זאגט עס אזוי אז עס איז נישטא קיין ראיה מוכרחת, איך מיין אז ער ברענגט עס אזוי אז אזוי איז משמע פון רמב"ם, עס איז נישטא קיין גמרא מפורשת אז ביי לבנים איז דאס נישט שייכות, ער זאגט מסברא אז דער איסור איז נאר ביי אבנים ווייל שטייט אין פסוק ואבן משכית, און ער ברענגט א צווייטער פסוק אז והיה והיה הלבנה לאבן אז לבנה אליין ווערט נישט אנגערופען אבן, דער מגן אברהם זאגט עס אזוי מסברא אז לבנה איז נישט קיין אבן. וואס איז דער יסוד אין דער גאנצער איסור איז טון א זאך אין בחוץ וואס איז א דוגמא וואס וואס דערמאנט אויפן בית המקדש. לבנה קען נישט דערמאנען אויף א בית המקדש, ווייל לבנה איז דאך א זאך וואס איז אן אנדערע סארט ענין אינגאנצן. אבן איז קדושה, אבן האט א שייכות מיט קדושה, לבנה האט בעצם קיין שייכות נישט מיט קדושה. איז נישט שייכות אז אז משתחווה זיין אויף א לבנה זאל זיין א דוגמא צו וואס מען טוט אין בית המקדש, אז דער גאנצער לבנה האט האט קיין שייכות נישט מיט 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 א ענין פון קדושה. וויבאלד אז לבנים מצד עצמם פארמאגן ניט קיין אנדייט אויף אן ענין פון קדושה, איז דעריבער די השתחוואה אויף רצפת לבנים ניט קיין דוגמא צו דער עבודת השתחוואה אין בית המקדש. דאס איז רש"י. ער ברענגט אין הערה גראדע אויך א אינטערעסאנטע זאך אין 31 אז עס איז ענין נגלה, כ'ווייס נישט צו מ'קען עס לערנען, מ'קען עס לערנען, אז דער רמב"ם האלט אנדערש אין דער אין דער גדר פון דער איסור פארוואס אבן משכית איז פארוואס טאר מען נישט משתחווה זיין אויף א רצפת אבנים, ווי רש"י האלט ווייל מ'טאר נישט טון א זאך מבחוץ לבית המקדש וואס איז בדוגמת וואס מ'טוט אין בית המקדש. דער רמב"ם האלט ווייל די דרך פון עבודה זרה איז געווען אז מ'פלעגט משתחווה זיין פאר דער עבודה זרה פלעגט מען זיך משתחווה זיין אויף א רצפת אויף א אבן, איז דער טעם פארוואס מען טאר נישט משתחווה זיין אויף אבן משכית איז מצד עבודה זרה, נישט מצד נישט מצד מצד הקרבה בחוץ, נישט מצד מצד עבודה זרה, ברענגט הערה 31 ברענגט ער רש"י לא אסרה תורה דער וואס ער זאגט פנים משמע משיטת רש"י אין מגילה, זאגט אבער דער רמב"ם מפרש א טעם, מפני שזהו דרך עובדי עבודה זרה, איז דאס יעמאלט אויב ס'איז דרך עובדי עבודה זרה, דער רבי וויל דאך ארויסברענגען דא אז אבנים איז קדושה און לבנים האט נישט קיין שייכות מיט קדושה. פארקערט איז אויב ס'איז דרך עבודה זרה דאן וואלט עס געדארפט מער זיין מיט לבנים. פונקט דער מגן אברהם זאגט דארטן אז ער איז משמע פון רמב"ם, ער ברענגט נישט רש"י. דערפאר ברענגט דער רבי דא אז לכאורה גם בזה יש לפרש, דהא שעשו כן עבודה זרה מפני שהיתה עבודה בקודש. דאס וואס איז געווען א דרך עבודה זרה צו משתחווה זיין אויף אבנים איז ווייל אזוי טוט מען אין בית המקדש. ס'אלץ נישט ס'אלץ מיוסד אויף בית המקדש. פארוואס עבודה פארוואס האבן די עובדי עבודה זרה זיך משתחווה געווען דווקא אויף אבנים ווייל אין בית המקדש איז מען משתחווה אויף אבנים. איי איי די בית המקדש איז נאך נישט געבויט געווארן יעמאלט, די איסור פון לא אבן משכית תתנו בארצכם איז דאך געווען איז דאך דער ציווי געגעבן געווארן פאר דעם וואס נכנסו לארץ, דעם זאגט דער רבי שפעטער אף ש נאך די נאך די ברייק אף שבית המקדש שבארץ אבנים נבנה זמן רב לאחרי איסור אבן משכית, אף על פי כן קליפה פילט וואס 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 קדושה איז, קליפה האט א דערהער וואס קדושה איז, ער ברענגט אין דער. אין דער ברעקעטס דעם דעם זאגט ועל דרך שמצינו במצבה שקדמה לדין אבן משכית ברמב"ם שם דאהובה לאבות דא א דין מען טאר נישט מען טאר נישט מאכן א בנין און גיין דינען דעם אייבערשטן אויף א בנין פארוואס ווייל אזוי טוען גוים איז רש"י זאגט דארטן פארוואס טוען גוים אזוי ווייל וויבאלד אז די אבות פלעגן אזוי טון פלעגן דינען דעם אייבערשטן ביי א בנין און ס'איז געווען יעמאלט א זאך וואס איז געווען אהובה לאבות במילא האט עס קליפה אוועקגענומען. רש"י ברענגט דארט יש לומר מפני זה עשאוה חוק לעבודה זרה. דער טעם פארוואס עבודה זרה האבן דאס געמאכט פאר א חוק, רש"י זאגט נישט ארויס קלאר, פארוואס האבן די עבודה זרה געמאכט א חוק אז מען זאל מען זאל דינען דער עבודה זרה ביי א בנין, איז ווייל ביי קדושה איז דאס געווען א דבר האהוב, און קליפה האט א דערהער וואס קדושה וואס וואס קדושה וויל. דאס איז א דער זעלבע נקודה, איך זאג דאס נאר ווייל עס איז די זעלבע נקודה וואס דער רבי ברענגט פריער אין דער שיחה, אז קליפה איז זיך מתדמה לקדושה כקוף בפני אדם. ס'איז פון קליפה קען מען קען מען ארויסהאבן פון וואס זיי זענען לוחם וואס קדושה באמת זוכט, וואס איז באמת חביב ביי קדושה. דאס איז די זעלבע זאך וואס דער רבי ברענגט דא. פארוואס האבן די עובדי עבודה זרה גענומען און זיך משתחווה געווען אויף אבנים דווקא? ווייל אבנים איז א קדושה'דיגע זאך, אבנים איז א זאך וואס וואס אין בית המקדש איז זיך משתחווה אויף אבנים. און קליפה דערהערט עס, קליפה דערהערט וואס קדושה זוכט. אקעי, דאס איז דרך אגב, ער ברענגט אלץ ראיות אז אבנים איז קדושה און לבנים איז לאו דווקא פארבונדן מיט קדושה, ס'איז א נידעריגע דרגה פון קדושה. זיי האבן דאך געדינט עבודה זרה פאר דער בית המקדש איז געשטאנען. ער זאגט אבער אבער זיי האבן מרגיש, דאס זאג איך, זיי האבן דערהערט, זיי האבן דערהערט, זיי האבן דערהערט וואס קדושה זוכט, יא. ער ברענגט אף שבית המקדש מידת אבנים נבנה זמן רב לאחרי ישראל מסכת, ער זאגט אז דאס דאס וואס דאס איז עובדי עבודה זרה וויסן וואס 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 קדושה וויל. אקעי. יא. ער מיינט נישט פסק'נען שאלות על פי דער ביאור, ער זאגט דאס איז ער זאגט א ביאור פנימי. לבנים האבן אין זיך אויך אן אפשריות אויף היפך הקדושה. דאס איז דער דאס איז דער סוף ענין, אבנים איז קדושה, לבנים האט אין זיך אויך די אפשריות אויף היפך הקדושה. ווי די גמרא זאגט בנוגע צו עבודה זרה זקף לבנים. און דאס איז די הסברה אויכעט, דאס אלץ וועט דער רבי ארויסברענגען ווי לבנים איז פארבונדן מיט קליפה, מיט א נידעריגקייט, מיט קליפת נוגה, מיט רשעות, מיט א זאך וואס גיט אן אפשריות, וואס גיט אן אפשריות אויף היפך הקדושה. מה שאין כן אבנים איז נישטא קיין נתינת מקום פאר היפך הקדושה. דאס איז די הסברה וואס רש"י זאגט שאין אבנים בבבל שהיא בקעה. רש"י זאגט, כ'ווייס נישט במציאות בטבע צו א בקעה איז א פלאץ וואס דארט איז נישטא קיין אבנים, כ'ווייס נישט צו רש"י מיינט שהיא בקעה ווייל ס'איז א בקעה דערפאר נישטא קיין אבנים, צו רש"י זאגט א מציאות אז אין בבל נישטא קיין אז נישטא קיין אבנים אין בבל אז בבל איז א בקעה, כ'ווייס נישט. אבער על כל פנים רש"י זאגט רש"י איז דאס תולה פארוואס איז נישטא קיין אבנים אין בבל ווייל בבל איז א בקעה. וואס איז פארבונדן וויבאלד אז בבל איז א בקעה נישטא קיין אבנים, די פנימיות ענין דערין איז ער מסביר ווייל בבל, ובכלל א בקעה, איז נידעריג, ס'איז א נידעריגע פלאץ. יא, דאס זאגט אין דא, אבער בגשמיות זיכער, א בקעה איז א נידעריגע פלאץ, אן ארט פון העלם האור אלוקי, בפנימיות הייסט וואס הייסט נידעריג? אז ס'איז א העלם והסתר פון חשך. פון בערג, יא, פארשטיי, אבער ס'קען זיין אויכעט בעמקי האדמה אבנים. אקעי. אן ארט פון העלם האור אלוקי פון חשך. ביז אז אויך בנוגע דער תורה ווי זי איז אין בבל זאגן חזל במחשכים הושיבני. איז בבל איז א ענין פון חשך, תלמוד בבלי. דעריבער איז דארטן נישט שייך די מדריגה פון אבנים וואס בריאתם בידי שמים. די גאנצע הגדרה פון אבנים איז אז ס'איז נישטא קיין נתינת מקום פאר קליפה, נישטא קיין נתינת מקום פאר היפך הקדושה. דער תכלית הקדושה וואס איז מאיר די אור הקדושה איז אבנים. אין לבנים נישט מאיר די אור הקדושה. לבנים איז דאס איז דאך דברי רשות, מ'קען עס נוצן פאר קדושה, מ'קען עס נוצן אויף קליפה. און וואס האט מען ארויס דא? אז אבנים איז א דרגה פון א הע וואו געפינט זיך דער העכערע מדריגה פון קדושה? די העכערע מדריגה קדושה געפינט זיך אין אבנים, וואס דערפאר איז בית המקדש איז דווקא ביי אבנים, און מען קען נישט מען קען נישט מען קען נישט אסר'ן א אבן א אבן בידי שמים, מען קען עס נישט אסר'ן ביי עבודה זרה, ווייל ס'איז דארטן קדושה בגלוי, מה שאין כן לבנה ווייזט אויף דברי הרשות, וואס הייסט דברי הרשות? ס'ווייזט אויף א מדריגה פון קדושה וואס גיט א נתינת מקום פאר היפך הקדושה, פאר היפך אלוקות, דערפאר קען מען עס מאכן עבודה זרה. און דערפאר איז וואו געפינט זיך, און דערפאר איז אבנים טאקע געפינט זיך אין א ארט פון העלם והסתר פון חשך איז טאקע נישטא קיין אבנים. על פי זה ווערט א שאלה פארוואס טאקע האבן די מצריים וואס האבן זיי געזוכט אז מען זאל מען זאל בויען לבנים דווקא? מען וויל דאך בויען א בנין פאר קליפה דארף מען דאך נוצן אבנים נישט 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 לבנים, זיי האבן דאך געוואלט אויסנוצן כוחות פון קדושה, וואו איז מער דא כוחות פון קדושה? פון אבנים נישט לבנים, וואס האבן זיי געמאכט לבנים? דאס זאגט ער דא. על פי זה וואלט מען געקענט מסביר זיין דער טעם פארוואס די עבודה קשה פון די אידן אין מצרים איז געווען ביי לבנים און ניט ביי אבנים, ווארום היות דער צוועק דערפון איז געווען צו בויען ערי מסכנות לפרעה, היפך פון אור אלוקינו כנ"ל, איז דערפאר אויך דער בנין זייערער באשטאנען ניט פון אבנים וואס דייטן אן אויף קדושה נאר פון לבנים וועלכע זיינען בהתאם צו ערי פרעה, דער פשטות'דיגער ביאור על פי דער ביאור אז לבנים איז קליפה, איז פארשטאנדיג פארוואס האבן זיי גענוצט דברי הרשות, פארוואס וויל א גוי דברי הרשות, ווייל דאס איז די איינציגע זאך וואס ער קען האבן. די איינציגע זאך וואס ער קען האבן איז דברי רשות, ענייני קדושה ער קען עס נישט האבן, ס'איז עניינים פון קדושה, ממילא האט ער געוואלט דברי רשות, דאס לבנים, דאס איז די פשוט'ע ביאור, אבער דא זאגט דא זאגט ער אז אין אמת'ן איז דער ביאור ניט מספיק, עס הייסט, וואס וואלט געווען די חיסרון פון דער ביאור, כ'רעד מצד דעם תוכן הוראה וואס דער רבי וויל ארויסברענגען, מען וויל וויסן וואס איז דער מעין זאך וואס איז נוגע אין דער עבודה פון א אידן, וויל איך ארויסברענגען דער מעין זאך וואס איז נוגע אין עבודה פון א אידן איז וואס קליפה שטעלט זיך שטארק אנטקעגן איז א ראיה אז דאס איז מער נוגע אין קדושה. איז וואס וויל קליפה? לבנים. דברי רשות איז דאך א ראיה וואס איז מער נוגע אין דער עבודה פון א אידן, דברי רשות איז מער נוגע ווי תורה און מצוה, ווי עניינים פון קדושה מעיקרא, עניינים פון ידיעה שבידי שמים, פון קדושה בידי שמים, פון תורה און מצוות, פון עניינים פון עניינים פון קדושה. פון וואנעט איז די ראיה? ווייל מצרים, קליפה זוכט נעמען דברי רשות. איז לאו דווקא עס א ראיה, וואס איז לאו דווקא א ראיה פארוואס? ווייל דער סיבה פארוואס זיי האבן גענוצט דברי רשות איז ווייל דאס האט א שייכות צו זיי, זיי ווילן דאך מאכן א בנין פאר קליפה, דארף מען עסן און טרינקען לשם האבן הנאה פון עולם הזה, וואס זאל מען זיי לייגן תפילין פאר, מען קען דאך נישט נעמען קדושה פאר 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 גלות פאר קליפה, מען קען דאך נאר, וואס קען מען נוצן פאר קליפות? לבנים קען מען נוצן פאר קליפות, איז ווען מען וויל אריין ווארפן א איד אין אכילה ושתיה מיט די דברי רשות, פארוואס? ווייל מיט דעם וועלן זיי קענען דורכפירן דאס וואס זיי זוכן, מיט ענייני קדושה קען מען דאס נישט אדורכפירן. יעמאלט איז דאס נישט, זאגט דער רבי, עס איז נישט אזוי, אבער אין אמת'ן איז דער ביאור ניט מספיק. וויבאלד אז די כוונה פון די מצרים איז געווען צו אויסנוצן אין דער בוי פון ערים דקליפה דווקא די כוחות און חיות פון קדושה, וואס זאגט איך פריער, וימררו את חייהם האט געוואלט אויסנוצן כוחות פון קדושה, דאס איז געווען די הדגשה. מען זאל אויסנוצן קדושה'דיגע כוחות, אז נישט בוי א בנין, זאלן מצרים נעמען און נעמען דברי רשות און מאכן א בנין פון קליפה, וואס דארפסטו האבן אז אידן זאלן זיך אריינגיין אין דעם? מאך א בנין פון קליפה און געענדיגט. נעם אלע דברי רשות שבעולם און נעם עס פאר זיך. פארוואס וויל מען אז אידן זאלן ארבעטן? ווייל מען וויל נוצן כוחות פון קדושה. דאס איז די הדגשה, מען וויל נוצן כוחות פון קדושה. איז אויב אזוי, די גאנצע זאך איז געווען אויסנוצן כוחות פון קדושה, ווי דער פסוק איז מדגיש, ויפדו מצרים את בני ישראל והם מרות חייהם, אזוי ווי געזאגט פריער, די זאך איז נישט געווען נאר דער עצם צוועק מען זאל מאכן גרעסערע פיתום רעמסס מער פון בית המקדש. יעמאלט וואס דארפסטו האבן אידן? נעם נעם מצרים, נעם אנדערע אומות, און זאלן זיי בויען בנינים פון פיתום רעמסס. פארוואס האט מען גענוצט? ווייל מען האט געוואלט אידן דווקא, זיי זאלן דאס האבן. פארוואס וויל מען זיי? ווייל מען וויל האבן א קדושה, מען דארף האבן א יניקה פון קדושה אויף צו מאכן, אויף צו מאכן ערים מסכנות. מען וויל מאכן אז עס זאל נישט זיין קיין בית המקדש, דארף מען נוצן יענע כוחות אז דאס זאל מען נוצן אין קליפה. איז אויב אזוי האבן זיי לכאורה געדארפט זוכן אויך, ואדרבה ביתר שאת, דעם אותות פון אבנים פאר זייערע ערים. און דער רבי ברענגט אין 39 אז ס'פאראן א מושג אז קדושה קען נעמען פון, אז קליפה קען נעמען פון קדושה. ער ברענגט קלאר אין אגרת התשובה אז פארהאן אזא אזא מין סארט ענין, און דער אלטער רבי ברענגט שפעטער אין א הערה תלמוד תורה, אז בשעת א איד לערנט תורה איז ער מוסיף חיות אין קליפות. קענסט נישט זאגן אז די טעם פארוואס זיי האבן גענוצט לבנים אבני הרשות, ווייל מען קען נישט נוצן עניינים פון תורה ומצוות פון קדושה קען מען נישט נוצן אין עולם הזה. ס'איז דאך נישט אזוי. מען קען דאך בפירוש יא נוצן עניינים פון קדושה פון אבנים אויכעט אין עולם הזה. הגם אז אבן איז א דרגה וואס לכאורה איז דאס מער דארט אין אלוקות און ס'מען קען נישט מאכן עבודה זרה, אבער אף על פי כן מען קען נעמען עניינים פון אלוקות און דאס יא אויסנוצן אין עולם הזה. יא אויסנוצן אין קליפה. אפילו תלמוד תורה וואס דברי תורה אין מקבלים טומאה, שטייט אז בשעת מ'לערנט תורה בעודו רשע איז ער מוסיף חיות אין קליפה. איז א ראיה אז קליפות קען נעמען א יניקה פון קדושה אויכעט. און זיי ווילן דאך אויסנוצן חיות פון קדושה וואלטן געדארפט דווקא אויסנוצן אבנים פאר זייער ערים, בכדי זיי זאלן קענען געניסן האבן א יניקה אויך פון דעם קדושה די ענינים שבבריאתם בידי שמים. איי לכאורה ווי קען מען נוצן ענינים פון קדושה? מ'קען דאך נישט נוצן ענינים פון קדושה, ברענגט דער רבי אין דרייסיג, אין פערציג, על דרך שמצינו אין תלמוד תורה שתורה ומצוות דרשע קודם שעשה תשובה מוסיפין כח בקליפות. הגם ער ברענגט דאך פריער אבנים מיט לבנים, אבער ס'איז דאך אין אבנים, ער ברענגט דאך פריער אבנים קענען נישט, גיבן נישט קיין נתינת מקום פאר קליפה. ער מיינט נאר וואס פאר א מדריגה פון קדושה געפינט זיך אין די אבנים. וואס פאר א מדריגה פון קדושה געפינט זיך אין די אבנים, אזא מין סארט מדריגה פון קדושה וואס איז העכער פון א מקור פאר קליפה. א מדריגה פון קדושה. אבער אפילו אזא זאך קענען קליפות געניסן דערפון. פון אבנים אויכעט. דאס ברענגט א ראיה דא אז אבנים בפנימיות הענין מיינט עס תורה ומצוות מיט דברי רשות. דאס איז אבנים מיט לבנים. קדושה מיט קליפת נוגה. קדושה קען מען, תורה ומצוות איז קדושה, מען קען עס נישט אויסנוצן אויף פארקערט. דאס איז קדושה. און בפשטות ברענגט ער די ערשטע זאך וואס ער ברענגט אין אנהייב סעיף איז אז דער טעם פארוואס זיי האבן גענוצט לבנים ווייל זיי האבן נישט קיין אנדערע ברירה, ווילן מאכן די איינציגע זאך איז אויב אזוי, ס'איז נישט אזוי. זיי ווילן דאך נוצן דווקא כוחות פון א אידן. און וואו איז דא מער קדושה? איז דער עיקר הדגשה איז נוצן קדושה פאר קליפה. וואו איז דא מער קדושה? אין אבנים. און זיי קענען דאך נוצן אבנים. והראיה אז מען קען נעמען אפילו תורה ומצוות וואס א איד לערנט בעודו רשע זענען מוסיף חיות אין קליפות. איז א ראיה אז מען קען נעמען עניינים פון קדושה, עניינים פון מידי שמים, און דאס אויסנוצן אויף קליפות. אויסנוצן אויף א יניקה פון קליפות. איז א ראיה מען קען יא נוצן אבנים פאר קליפות. פארוואס ביי משתחוה לאבנים גייט עס נישט? אקעי, דאס דארף מען פארשטיין, אבער על כל פנים האט ראיות אז מען קען נוצן עניינים פון קדושה אויף קליפה אויכעט. און פארוואס האבן זיי געזוכט לבנים? האבן זיי געדארפט זוכן אבנים דווקא? וואס עפעס וואס עפעס לבנים? מוז מען זאגן אדרבה, איז דאך א ראיה דערפון אז פארקערט, ניט געקוקט אויף דעם גודל העילוי אין דער בחינה פון אבנים, האבן די לבנים אין זיך נאך א העכערע מעלה, איז דאך א ראיה וואס איז מער נוגע אין קדושה, נאך א העכערע מדריגה אין קדושה איז דברי רשות לשם שמים. דאס איז נאך א העכערע מדריגה. וואס דערפאר וויבאלד דארטן איז דא מער קדושה, דאס איז מער נוגע אין קדושה איז מער נוגע דברי רשות לשם שמים, האבן די מצרים דווקא געזאגט דברי רשות. און טאקע צוליב אט דער מעלה האבן זיך די מצרים אזוי שטארק באמיט צו באשעפטיגן די אידן הויפטזעכליך און די מערסטע צייט דווקא ביי לבנים, בכדי אריינצוקריגן אין רשות הקליפה אויך די הויכע מדריגה וואס איז אין לבנים. דאס איז אלץ מבוסס אויף די ווארט ומררו את חייהם אז מען האט געמאכט אידן ארבעטן שווער ווייל מען וויל נוצן קדושה פאר קליפה, וואו איז דא מער קדושה אין אבנים? האבן זיי געדארפט זוכן אבנים, איז דאך א ראיה אז ס'איז פאראן מער קדושה א טיפערע דרגה פון קדושה און ס'איז מער נוגע אין קדושה דברי רשות דווקא. דאס וויל דער רבי ארויסברענגען. דאס איז מער נוגע אין א זין פון תורה ומצוות. און וואס איז קליפה לוחם אנטקעגן? נישט אנטקעגן מקיים זיין א מצוה. אז דברי רשות זאל זיין לשם שמים, דאס איז מער נוגע אין קליפה. זאגט דער עיקר שעבוד פון גלות איז נישט נאר אבנים, עיקר שעבוד פון גלות איז לבנים. דארטן דארטן כאפט זיך אריין דער נפש הבהמית יצר הרע און לאזט א איד נישט טון זיין עבודה. און מקיים זיין מצוות יא, דאס איז שוין ער גייט אים נישט אזוי מבטל זיין מצוות. אבער אז די דברי רשות זאלן זיין לשם שמים אין דעם שטעלט ער זיך אנטקעגן. פארוואס? ווייל דאס איז מער נוגע זאגט דארטן איז דא מער קדושה. דאס זאגט דער רבי די ערשטע זאך. מער ווי ביי אבנים? יא, דאס זאגט ער, דאס זאגט ער. נאך א העכערע מעלה וואס איז דא לבנים, דאס זיין פארשטיין, דאס זאגט ער אין דער צווייטער. איך ווייס נישט ווי מ'וועט עס פארשטיין פון דער סעיף ה', אבער ער זאגט א ביאור. ער זאגט א ביאור אין סעיף ה'. דאס איז נישט דאס איז נישט דער סוף פון דעם ענין. דאס איז אלץ דער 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 רבי זאגט אז אז דאס איז דער ערשטער שלב פון דער שיחה וואס דער רבי וויל ארויסברענגען איז אז די מערסטע זאך וואס איז נוגע אין קדושה איז אראפברענגען געטליכקייט נידעריג, נידעריגע זאכן. ממילא ווילן די מצרים די נידעריגע זאכן ווייל דארט דאס איז נוגע צו קדושה, וואס נוגע צו קדושה, און דער העכסטער וואס איז וואס וואס ברענגט ארויס א טיפערע קדושה איז דער נעמען נעמען א דבר תחתון דאס מאכן דאס פאר ענין אלוקי, דאס גייט דער רבי רעדן, אבער לפועל דאס נישט נישט דער רבי האלט זיך נישט מיט דער ביאור, לפועל איז עס, מ'וועט באלד זען וואס קליפה שטעלט זיך בעיקר אנטקעגן, דאס איז דאס איז שפעטער. יא. אקעי. ער זאגט אזוי, לכאורה וואלט מען געקענט מבאר זיין אז די מעלה וואס איז פאראן אין די נידעריגע לבנים לגבי העכערע אבנים וואס צוליב אט דער מעלה האבן די מצרים געוואלט בויען די ערים מסכנות לפרעה דווקא פון לבנים, באשטייט טאקע אין זייערע נידעריגקייט. ס'הייסט נישט אז ס'איז פאראן א העכערע מעלה פון קדושה אין לבנים, טאקע מצד די נידעריגקייט זיינע. וואס איז די נידעריגקייט? וואס קען זיין די מעלה אין דעם? ס'איז דאך ידוע אז נתאוה הקדוש ברוך הוא להיות לו יתברך דירה בתחתונים. וואס איז געווען די כוונת הבריאה? דער אייבערשטער האט געוואלט מען זאל מאכן פאר אים א דירה אין תחתונים. שטייט נישט דער לשון אין מדרש זאל מאכן א דירה אין עולם הזה. שטייט דער לשון אין מדרש זאל מאכן א דירה בתחתונים. און וואס, ווי דער אלטער רבי, דער בעל הלולב כ"ד טבת איז מדגיש, וואס מיינט דער ווארט תחתונים? שאין תחתון למטה ממנו. דאס הייסט, די תחתונים הייסט אין דער נידעריגסטע דרגה וואס קען זיין. שאין תחתון למטה, דארטן וואו עס איז נישט שייך זאגן נידעריגער. דאס הייסט אז וואס מער תחתון עס איז, די בחינה וואס ווערט א דירה צום אייבערשטן, אלץ מער און טיפער ווערט אויסגעפירט זיין רצון און כוונה. אויב דער לשון פון מדרש וואלט געווען נתאוה הקדוש ברוך הוא לעשות לי דירה בעולם הזה, א דירה אין עולם הזה, וואס פאר וואס נוגע וואס פאר א ענין אין עולם הזה, עולם הזה מאכט מען א דירה. אבער ער זאגט א דירה בתחתונים. דער אלטער רבי מדגיש וואס איז תחתונים, אז וואס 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 נידריגער תחתון דאס איז, איז דאס איז דאס מער נוגע, וואס ווייטער תחתון, וואס וואס מער תחתון דאס מער נוגע. איז דאס איז דאס ווערט מער אויסגעפירט די כוונה פון פון לעשות לו יתברך דירה בתחתונים. אלץ מער און טיפער ווערט אויסגעפירט זיין רצון און כוונה. קומט דאך אויס אז בשעת מען בויט די עיר אלוקינו פון לבנים וואס זיינען נידריגער, פירט מען דורך די כוונה פון דירה בתחתונים מער ווי מען טוט עס דורך אבנים. אזוי קומט אויס אויב מען נוצט עניינים פון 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 נידריג פון קליפת נוגה, און אין קליפת נוגה גופא איז פאראן דרגות על גבי דרגות אין די נידעריגקייט פון קליפת נוגה, און וואס מער מען גייט נידעריגער, וואס מער איז דאס איז מען משלים די כוונה פון לעשות לו יתברך דירה בתחתונים. קומט דאך אויס אז דורך לבנים וואס זיי ווייזן אויף א נידעריגערע דרגה אין עולם הזה, זאכן וואס זענען בידי אדם, און מיט זיי קען מען דורכפירן די כוונה פונעם אייבערשטן אסאך מער ווי דורך אבנים. ער ברענגט אין די בדוגמא ווי, ער ברענגט אינטערעסאנט אין 45, להעיר מכל דבר שבחובה אין בו אלא מן החולין. דאס הייסט אז מען קען יעצט אין אנדערע אויב ס'איז נישט קיין חיוב, מען קען, מען איז משלים די כוונה אפילו נישט מיט נאר מיט א תחתון שאין תחתון למטה ממנו, א תחתונים איז מען משלים די כוונה, אבער דער אבער מען זאל יוצא זיין דער כוונה מיטן גאנצן עומק מיטן גאנצן טיפקייט, אז ס'איז דא א חיוב, דער חיוב, דער urge וואס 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 איז מער נוגע איז דאס מן החולין. וואס איז מער חוב, וואס איז מער נוגע איז דאס מן החולין דווקא. אוודאי, ס'איז דא עניינים וואס מ'קען נעמען אויכעט פון מעשרות, אבער דאס איז אלץ נישט עניינים פון חובה, עניינים פון נדבות, אבער א חובה איז דווקא מן החולין. דאס הייסט וואס דער אייבערשטער וויל, וואס איז נוגע, וואס מ'קען נישט אן דעם, איז דווקא דער נידעריגער, חולין דווקא. בדוגמא ווי ביי דער מעלה פון בית המקדש לגבי דער משכן, זאגט ער אז דער משכן וואס איז געווען א דירת עראי צום אייבערשטן איז בעיקר געווען געבויעט פון קרשים, ארזים, צומח. דער בית המקדש וואס איז געווען א דירת קבע של הקדוש ברוך הוא איז געווען געבויעט בעיקר פון אבנים, דומם, וואס איז נידעריגער פון סוג הצומח. פארוואס? ווייל דער ווייל דער כוונה פון אייבערשטן איז וואו געפינט ער זיך? דווקא אין דומם, דווקא וואו ס'איז נידעריג, וואו ס'איז נישטא קיין שייכות צו קדושה, דווקא דארטן פירט זיך דורך די כוונה זיינע. פירט זיך דורך זיין רצון. און וואו האט זיך דורכגעפירט זיין רצון? וואו איז ער געווען קאמפארטעבל? וואו, דאס איז מיין שטוב. אז ס'איז דא אבנים, ס'איז דא דומם, אט דא איז געווען זיין שטוב. אז מען בויט פון צומח האט מען דאך נישט דורכגעקראכן צום תחתון ביותר, ס'איז דאך דא נידריגער פון צומח, במילא איז דאס נישט געווען זיין פלאץ, נישט דאס איז געווען זיין נתאוה, האט זיך נישט דורכגעפירט זיין נתאוה. אז מען נעמט א תחתון ביותר און מיט דעם פירט זיך דורך די נתאוה, אט דאס איז זיין דירה, דאס איז זיין שטוב. אבער די שורש פון דומם איז אסאך העכער ווי צומח. יא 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 יא, סא דער אלטער רבי רעדט דאס אין תורה אור, אבער נישט נישט דאס וויל ער דא מדגיש זיין דעם ענין. הא? דאס פרעגט ער שפעטער. דאס שפעטער, דאס פרעגט ער. אין אמת'ן אבער איז דער הסבר ניט גענוגענדיק. דאס איז נישט קיין, נישט קיין. דער רבי פרעגט אן אנדערע שאלה דא, אבער דער שאלה וואס דער רבי פרעגט איז, איז אקעי, אן אנדערע שאלה דער רבי, וואס, אין וואס באשטייט די מעלה פון, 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 פון לבנים? אז די עיקר כוונה פון אייבערשטן פירט זיך דורך דווקא מיט מאכן א דירה פון א תחתון ביותר. דער מעלה און מצריים ווילן ווילן געניסן פון קדושה. ווען איז פאראן מער מעלה אין דער תחתון פון קליפה, פון לבנים? בשעת מען מאכט פון דעם תחתון א דירה לו יתברך, פירט זיך דורך א העכערן ענין. וואו איז דא דירת קבע אז מען איז מהפך א לבנה מיט דעם, אבער אויב מען איז נישט מהפך די לבנה, אויב די לבנה בלייבט גארנישט איז נישטא קיין קדושה אין דעם. אז מען איז מהפך איז וואס וואס דאס דער רבי גיט דאך א הסבר פארוואס האבן די מצרים געזוכט לבנים דווקא וויבאלד אז די כוונה פירט זיך דורך מיט לבנים קומט דאך אויס אז לבנים האבן אין זיך מער קדושה ווי אבנים אז מען איז אז מען מאכט א לבנה א בנין פארן אייבערשטן מען מאכט דברי רשות א דירה לו יתברך איז דא מער אלוקות אין א רשות ווייל מען האט גענומען א תחתון ביותר מען האט אים געמאכט א דירת קבע פארן אייבערשטן. מה שאין כן א עליון יותר נעמט מען נישט דעם דעם אייבערשטן אליין כביכול נעמט מען נישט אין א דבר אין א דבר עליון, נאר אין א דבר תחתון נעמט מען דעם אייבערשטן אליין, אבער אויב מען נעמט דער דבר תחתון אן נעמען דעם אן מאכן דאס פאר א דירה, איז יעמאלט איז וואס פאר א מעלה איז דא אין דעם? וואס אבער לפועל האט דער רבי געזאגט וויבאלד אז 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 לבנים דאס איז דאס דארף מען פארשטיין, אבער ער זאגט די עיקר זאך וואס דער רבי וויל ארויסברענגען וויבאלד אז קדושה איז מעינלי נוגע און קדושה איז נוגע לבנים, וויבאלד דאס איז נוגע אין קדושה איז די קליפה דאס אויכעט נוגע, קליפה וויל דאס אויכעט. דער רבי זאגט אין אמת'ן אבער איז דער הסבר ניט גענוגענדיג, ס'איז נישט קיין נישט קיין ביאור מספיק. אויב מצד דער עילוי הנ"ל וואס איז דא אין לבנים, אז ווען די עיר אלוקינו ווערט געבויט פון זיי, יעמאלט ווערט דורכגעפירט די כוונה פון דירה בתחתונים באופן יותר נעלה. אין וואס באשטייט די מעלה פון לבנים אז מען מאכט א דירה לו יתברך פון לבנים פירט זיך דורך די כוונה אין א העכערן אופן, האבן די מצריים זוכנדיג די העכסטע עניינים אין קדושה צו פארוואנדלען אין קליפה. כלהבדיל, בלויז געדארפט וועלן אז די בויאונג פון די ערי פארי ערים דקליפה זאלן געטאן ווערן דורך אידן און פון לבנים. וואס די איינציגע וואס זיי האבן געזוכט געדארפט זוכן איז נעמען לבנים זאל זיין ציגל, מצרים זאלן מאכן ציגל, און אידן זאלן וואס מער ציגל אריינשטעלן מאכן בנינים פאר פרעה, בויען ערי מסים און ערי מסניות לפרעה. לפועל נישט אין דעם איז באשטאנען די ארבעט. מאכן דער בנין איז נישט דאס, נישט אין דעם איז באשטאנען, נישט, די ארבעט איז נישט געווען נוצן לבנים אויף א בנין פון פיתום און רעמסס פאר פרעה, דער ארבעט איז געווען אין מאכן לבנים. וואס איז די מעלה אין מאכן לבנים? זאגסט דאך ס'דא א מעלה אין לבנים, גוט, און נוץ לבנים. פארוואס פארוואס איז געווען דער עיקר שעבוד אין מאכן לבנים? קוקט אויס אז דער עיקר זאך פון קדושה איז נישט אין נישט אין דער חפצא פון דער תחתון, נאר עפעס עפעס א מעשה אין אויסארבעטן דעם ענין. וואס קען וואס וואס קען שוין זיין אין דעם? זאגט אבער ניט לייגן השתדלות אויך דאס אויסארבעטן פון די לבנים זאל זיין דורך אידן. וויבאלד אז די מצרים האבן געצוואונגען אידן צו מאכן לבנים, ואדרבה דער עיקר פון דער ויעבדו איז געווען, ויעבידו איז געווען אין עשיית לבנים, דערפון משמע אז אין דעם דריקט זיך טאקע אויס דער תכלית העילוי. דער תכלית העילוי דריקט זיך אויס אין דעם ענין פון מאכן לבנים. דאס דארף מען פארשטיין אין קדושה, זאגן מיר דער הוראה וואס וואס דאס דארף מען נישט לערנען די גאנצע שיחה, עס וועט זיין מער א א אן אנדערע ליכטיגקייט אין דעם, אבער וואס דער רבי וויל צופירן צו דעם איז, אז דער עיקר זאך וואס קליפה וויל, דער עיקר זאך וואס נוגע אין קדושה איז נישט אז דער תורה ומצוות איז דברי רשות, נישט דאס איז דער עיקר, דער עיקר זאך איז אז א איד זאל הארעווען אין מאכן דער דירה, דער ארבעט, וואס קליפה וויל א איד זאל נישט זאל נישט הארעווען, זאל נישט ארבעטן, זאלסט מקיים זיין מצוות און טון אלעס לשם שמים אן הארעוואניע, אן אן ארבעטן צופיל. וואס זיי ווילן טון איז דער ארבעט, דער אויסארבעטן, דאס דער דער שיב דער דער מאכן לבנים, דער רבי וועט מסביר זיין שפעטער, מאכן לבנים, אט דאס איז דער עיקר פראבלעם, דאס איז נוגע אין קדושה, און דאס איז די עיקר זאך וואס איז נוגע אין קליפה, מאכן לבנים. יא, מ'וועט שפעטער מסביר זיין וואס וואס מיינט דאס פונקט אין אין דער שעבוד פון נפש אלקית און נפש הבהמית, אז דער עיקר זאך איז, דער עיקר זאך וואס דער נפש אלקית קליפה שטעלט זיך אנטקעגן איז, אויסארבעטן לבנים. אבער ס'נישט וואס קליפה וויל האבן דעם ענין וויל זאלסט אויפהערן מקיים זיין דער מצוה, ס'איז אויפהערן דאס לשם שמים, נישט דאס איז דער עיקר קנעטש, דער עיקר קוועטש איז א צווייטע זאך, איז דער עיקר פון דעם ויעבידו געווען עשיית לבנים, דערפון משמע אז אין דעם דריקט זיך טאקע אויס דער תכלית העילוי, אין מאכן לבנים, אויסארבעטן לבנים, און דערפאר האבן זיך די מצרים אזוי פארלייגט אויף דעם, אז אידן זאלן מאכן לבנים פאר ערי פרעה, בכדי צו האבן א יניקה פון אט דער ענין נעלה, וואס פאר א ענין וואס טוט זיך אויף דורך עשיית לבנים. נישט צושטעלן א לבנה צו דער בנין פון קדושה, נישט וועגן דעם רעדט זיך, נישט אין דעם עצם שימוש לשם שמים, נישט וועגן דעם איז געווען דער, נישט וועגן דעם האט זיך געהאנדלט דער עצם נוצן לשם שמים, נאר אין דעם אויסארבעטן די לבנים. וואס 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 ליגט דא אין מאכן לבנים פונקט אז דער תכלית העילוי פון א איד איז מאכן לבנים, און קליפה וויל דעם ענין האבן. איז דאס, אקעי, דער רבי הייבט אן דאס, הייבט זיך אן דער דער גוף הביאור וואס קען זיין דער מעלה אין מאכן לבנים. איז אויף דעם גיט עס צו פארשטיין בעסער אין וואס באשטייט דער נתאוה פון לעשות לעשות לו יתברך דירה בתחתונים, דאס הייבט זיך אן אין סעיף ו'. בכל זאת דריי שלבים אין דער שיחה. אבער וואס ער זאגט ביז סעיף ה' איז אויכעט א ענין בפני עצמו, דער גאנצע אריכות וואס ער רעדט, אז אז דער עצם זאך אז קליפה זוכט אויסנוצן כוחות פון קדושה דווקא, און פון קליפה קען מען וויסן וואס איז וואס איז וואס איז וואס איז נוגע צו א אידן, דעם ענין איז אויכעט א א נוגע'דיגע ענין, דעם עצם ענין וואס ער רעדט. אקעי, מ'וועט ממשיך זיין דעם. הא? מסביר זיין שפעטער, ס'איז נישט דער עצם, ס'איז פאראן דער עצם זאך וואס מ'נוצט דברי רשות לשם שמים. זאל מען נישט נוצן דברי רשות לשם, נאר נוצן דאס אין קליפה. דאס איז נוצן דעם חפצא פאר פאר מאכן א בנין פון קליפה. נוצט דער דברי רשות פאר עולם הזה. נישט דאס איז געווען דער עיקר קנעטש, דער מאכן דער לבנה. דאס דאס גייט ער מסביר זיין. זה זה מה שצריך להבין, דאס דארף מען פארשטיין. יו מעיק איט וויט קלעי, אדער וויט סטאונס. לבנים איז יו מעיק פראם קלעי, יו מעיק בריקס. קלעי איז מעיד פראם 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 חומר אין די ערט, תבן. יו מעיק טיק, יו מעיק די ערט טיק ענד הארד, בריקס, ענד דען יו מעיק סימענט אוט אוו איט, יו מעיק בריקס. אבנים איז א איז א סטאון, פשוט'ער סטאון. בריק איז פראם סימענט, סימענט העז טו בי מעיד, סימענט העז טו בי מעיד. וואלט ער די תכלית דארף מען דארף דורכגיין די גאנצע זאך אז נישט איז. סא די כוונה פון דירה בתחתונים ליגט שוין נאך פאר מען נוצט עס לשם שמים? אזוי אזוי דאס איז זאג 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 איך פריער ס'איז א שווערע זאך וואס דער רבי זאגט דאס האב איך פריער געזאגט דאס אבער דאך א הסבר וויבאלד אז מ'גייט עס נוצן לשם שמים פארשטיי איך. מ'קען נישט אבער דער רבי זאגט אז מ'נעמט חיות פון די הויכע מדריגה וואס איז אן לבן. יא יא. שורש. דאס איז די ווארט פון תורה, די שורש איז. יא יא. יא אבער דער רבי טייטשט נישט אויס אזוי, ווי ער טייטשט דא לבנים איז אביסל. העכערע חיות פון קדושה. יא. פשוט בגשמיות, וואס? ס'איז מרמז, ער מיינט נישט בגשמיות אבנים זענען העכער. דאס איז דאס קומט ארויס אין הלכה אין פארשידענע עניינים דאס נישט. למעשה קומט אויס אז די לבנים איז מער חשוב. ער רעדט בגשמיות די חיות אלוקית וואס איז דא אין אבנים איז פשוט העכער פון לבנים איך ווייס נישט. אבער למעשה קומט אויס אז לבנים איז מער חשוב'ער. אוודאי אוודאי. דאס דאס איז זיכער וואס קומט אויס. וואס איז דא נאך העכער. ס'איז שווער צו נעמען אז דער אלטער רבי זאגט עטליכע מאל אין תניא דברי רשות איז אויכעט א מצוה. ס'איז אויכעט מדאורייתא, עטליכע מאל, אפילו אז ס'איז דרבנן איז א רוב מדברי סופרים, וואס אז דברי רשות איז מער נוגע פון תורה ומצוות. ס'איז אלץ נוגע, ס'איז נישט וואס מער נוגע מיינט נישט אז מ'קען ווארפן יענע זאך, איך זאג אז ס'איז. ווי שטימט דאס טאקע מיט דברי תורה אין מקבלין טומאה? בפועל שטייט פיין, אבער די זיי קריגן א יניקה פון דעם, בפועל קריגן זיי א יניקה. די דרגה אליינס איז קדושה. פארשטיי פארשטיי. אבער ס'איז א יניקה פון דעם תורה, ס'איז נישט א יניקה. קען נישט ווערן אויס קדושה. יא יא אוודאי.